Сааскы сарыалы кытта тэҥҥэ уһуктар, биһиги көрөөччүлэрбит, эһиэхэ тиистиҥ эҕэрдэ буоллун, саҥа күммүт үүннэ, туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ! Биһигини кытта бииргэ саҥа күн биэрии эһиэхэ анаан үлэтин саҕалыыр. Студияҕа ытааччылар Айта Константинова уонна Дьулус Иванов эһигини кытта бу үтүө сарда көрсөргө 100% бэлэммит. Эһиги эмиэ бэлэм буолуохтааххыт, онон үрдээх үчүгэйдик бу үлэҕэ үөрэххэ бараары олорон туран биһигини көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн чыыһылабыт муус устар хүрбэ алтыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук. Онон оптуорунньуккутун дьэ бэт сэргэхтик, үөрэн-көтөн тураҥҥыт көрсүөххүт диэн эрэнэбит. Уонна оту сарсыарда бу тыа сиригэр ордук хаһаайыстыбалаах дьоннорго эрдэ тураллар, тахсаллар, онтон билигин оттон үгүс ынах төрөөбүт буолуохтаах, онон дьэ уоха халаадьыта, күөрчэх, сүөгэй, дьиҥнээх, үүттээх чэй дии курдук. Онтон күнү көрөөччүлэрбит эһиэхэ аһуобай оптуорньугу баҕарабыт. Онтон биһиги дьэ хассыарда турбуппут, арыйдаҕына Дьокуускай куоракка иһин тыаллаах соҕус, онон эһиги таҥаскытын көрүнэн, бу тыалтан хаххаланан этэҥҥэ, оттон доруобуйаҕытын көрүнэ сылдьыҥ диэн ыҥырабыт. Биллэн турар, онно өрүс барыар дылы биһиэхэ өбүгэлэрбит этэн-этэн кэлбиттэрэ, киһи бэргэһэтин устуохтаах, төбөһө хылдьа суохтаах, өрүс мууһа барыар дылы. Онон чахчы таҥаспытын хаппытын көрүнэ сылдьыахтаахпыт. Онтон бүгүн халлаан туруга хайдаҕый Сахабыт сирин улуустарыгар, ону эһиэхэ анаан сырдатабыт. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 11 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 9 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Соҕуруу улуустарга 9 градус тымныы, сарсыарда 6 чааска күнүһүн 1 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 7 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан 11 градус тымныы, күнүһүн 5 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 6 градус тымныы, күнүһүн 3 градус сылаас буолуоҕа. Халаман диир улуустарга 14 градус тымныы, күнүһүн 10, Дьааҥыга 13, күнүһүн 8, Хотугулуу арҕаа улуустарга Хүрбэ 1, күнүһүн 11 градус тымныы. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо, Күнүһүн Дьокуускай куоракка 3-5 градус сылаас буолара сабаҕаланар. Онтон дьаһассыр дуһуктан турбут киһи биллэн турар хонунун үллэстэр, түүлүн үллэстэр. Онтон биһиги кэллиэгэлэрбит, биир идэлээхтэрбит бу болҕомто киинигэр сылдьар кэллиэгэлэрбит тугу кэпсииллэр эбитий, тугу сонуннуллар эбитий, салгыы ону көрүөххэ. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннар. Республика олохтоохторугар ювелирнай быыстапка үлэлиэҕэ. Россия национальнай күндү кылаата Москва, Дьокуускай 2022 диэн ааттаах экспозиция республика сокровищницатыгар көрдөрүүгэ турар. Тэрээһин республика үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Быыстапкаҕа Саха сиригэр хостоммут, саха киэн туттар дьонун аатын сүгэр 15 бөдөҥ алмааһы көрүөххэ сөп. Сүрүн сыала-соруга биһи эрдэттэн бу Гохран России кытары олох биир ситимнээхтик үлэлиибит. Биһи билэр этибит Россия Госпондугар биһи республиканы тэрийбит Максим Кириллович Аммосов, Платон Ойуунускай, Степан Аржаков, Исидор Барахов ааттарын ылыммыт ааттарын иҥэриллибит алмаас таастар саталларын биһи Онно 100 сыллаах юбилейын сибээстээн бу алмаастары аҕалан биһи дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрүөҕүн. Именно бу республиканы тэрийбит дьоннор ааттарын суолларын үйэтитээри эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэ аттан бу маннык дьоннор үлэлээн-хамсаан ааспыттара диэн билиһиннэрээри. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва бырабыыталыстыбатын кэнсиэртиир саалатыгар Бүлүү улууһун улахан делегацията 30 киһилээх холбоһуктаах хор Россия уонна Саха сирин өрөгөй ырыатын толорон историяҕа хаалар суолталаах тэрээһини арыйда. Бүлүү улууһа Степан Аржаков, Степан Гоголев, Гавриил Чиряев курдук бөдөҥ политическай деятеллэрдээх автономия 100 сыллаах үбүлүөйүгэр кыттан биир дойдулаахтарын аатын үйэтитиигэ кылаатын киллэрдэ. Аны муус устар хүрбэ сэттис күнүгэр Марк Жирков уонна Генрих Литинский Сыгый Кырнаастыр оператыттан быһа тардыыны Чайковскай аатынан Москватааҕы консерватория улахан сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Бүлүү улууһуттан саҥа тэриллибит составынан, хор составынан дойдубут киинигэр Москва куоракка үөрэн-көтөн кэлэн Бу торжественнай мероприятияга кыттыбыппытынан киэн туттабыт. 33 киһилээх составтаах эдэр хор бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгы арыйдыбыт. Табыллан ыллаабыппытыттан үөрэн-көтөн, сыанаттан кынаттанан дайан таҕыстыбыт. Степан Васильевич Васильев саха бастакы революционердарыттан биирдэстэрэ, Саха сиригэр Иркутскайга советскай былааһы олохтооһуҥҥа, бөҕөргөтүүгэ элбэх сыратын биэрбит судаарыстыбаннай, общественнай, политическай, профсоюзнай деятель. Муус устар 27-ис күнүн көрсө Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театрга саха саарына Степан Васильев туһунан племяннига, судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ Эдуард Федорович Данилов суруйбут пьесатынан Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт диэн испиктээкили туруораары бэлэмнэнэллэр. Бу пьеса дьиҥнээх олох чахчыларыгар, историяҕа, архыып докумуоннарыгар олоҕуран суруллубут. Манна көрөөччүгэ тириэрдэргэ, драматургия жанрыгар киллэриигэ инсценировка быһыытынан Ньурба олохтоох суруйааччыта Николай Семенов, Чөккүүк уонна театр литературнай чааһын сэбиэдиссэйэ Мария Семенова үлэлэспиттэр. Онуттан бу уже ааҕа атаммын хайдах буолуохтааҕын көрбүтүм. Хартыыналарынан кини олоҕо туһунан инжу таххан кэлбитэ бэйэтэ. Онтон дьэ пьеса үлэтэ барбыта, инсценировка барбыта. Ол курдук Маалыкайга таххан киирбиппит. Кини төрөөбүт дойдутугар Тойон Уйалаах диэн төрөөбүт алааһыгар тиийэммит, онно тиийэн уойбутуттан Тубу Степан Васильевтан көҥүл ылан, күүс ылан, үөрэн-көтөн оннуктан кэлбиппит. Уонна бу үлэлиирим тухары кыра мэһэйдэр иһин биир бааллар буолла гынан баран хадда эрэ барыта маннык орун оннугар таххан иһэр. Бу чааска сонуммут итинник, үүммүт күн ситиһилээх буолун. Сарсырдааҥҥытын сонуннар ити курдуктар, салгыы саха телевидениетыгар өссө саҥаттан саҥа сибиэһи сонуннары көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онтон бүгүн муус устар 26 күнүгэр киэһэ 7 чаастан Ил Дархан Айсен Николаев Республика күнүгэр аналлаах быһа эпиирэ тахсыаҕа киэһэ 7 чаастан. Биһиги ханаалбытыгар У Якутия 24 ханаалга уонна Тэтим Саха араадьыйатыгар быһа эпииргэ бу нэһилиэнньэ ыйытыктарыгар хоруйдуоҕа, итиэннэ сытыы темалары таарыйыаҕа. Бу республика күнүн көрсө быһа эпиири эһиги көтүтүмэҥ. Этон инниктен туруму биһиги биэрибитин салгыы ыытабыт. Хассыр да турбут киһи хайаан даҕаны этин сиинин чэбдигирдиэхтээх, хамсаныахтаах. Онон эһиги болҕомтоҕутугар билигин хэрээккэ. Ити сырдан республика олохтоохторо. Мин аатым Валерий Готовцев. Бүгүн миин кытары зарядкаҕа кыттыһын. Дьэ бастаан турабыт көбүс көнөтүк. Чиккэбит, моонньубутун уһатабыт. Бу бастакы замокпутун тутабыт, икки замокпутун, үс замокпутун туттубут. Уонна илиибитин бу замок холбоон бараммыт. Сыадда турбуки тыыллар, ол иһин дьэ тыыллабыт. Көбүс көнөтүк илиибитин халлааҥҥа өрө анньабыт. Уһуу атыыбыт, чиккэбит. Онтон өрө көрөн бараммыт аргыый аайдык илиибитин арыйабыт. Онтон турабыт, уҥа илиибитин өрө анньабыт, халлааны хаҥас илиибитинэн иһиттэн анньынар курдук күүскэ тэринэбит, чиккэбит уонна эриллэбит. Хаҥас диэки күүскэ, күүскэ, күүскэ тээнэн ыраах эриллэбит, оччонон үчүгэй. Онтон биир илиибин ылабын, эмиэ өрө анньабын. Уҥа илиибин аллара тиэрдим оп, уонна өссө күүскэ биир өттүгэр эмиэ күүскэ, күүскэ эриллэбит. Онтон атахпыт арычча киэҥник туруорабыт. Биир илиибин бурдук өрө анньабын, биир илиибин бурдук бэйэбэр сыһыарабын. Эмиэ моонньубун уһатабын уонна күүскэ эмиэ эргиэбин хаҥас санныбынан уҥа диэки ыраахха төһөнөн ыраах эргиэбин оччонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр барабын, хаҥас илиибин өрө көтөхтүм, уҥа илиибин тирэнним уонна уҥа өттүбүнэн эмиэ күүскэ эргиэбин, эргиэбин ыраах күүскэ төһөнөн ыраах эрийэбин, оччонон үчүгэй. Дьэ бу тыыллыылар, өссө улаатыннарабын, киэҥник атахтыппын. Онтон илиибин өрө биэрдим, биир уҥа илиибин өрө таһаардым уонна эмиэ аргыый аайдыгар ийэбин күүскэ. Төһөнөн ыраах эрийдиэбин, оччонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр хаҥас илиибин, уҥа илиибин уонна биир өттүгэр аргыый аайдыгар ийэбин, эрийэбин, эрийэбин, эрийэбин күүскэ. Онтон уҥа атахпын туора биэрдим, уҥа илиибин туора биэрдим. Хаҥас илиибинэн өттүкпэр өйөннүм, уҥа илиибин уһатан бараммын, өрө көрөн бараммын аргыый аайдык муннарабын. Онтон биир өттүгэр хаҥас атаҕым, хаҥас илиим өрө көрдүм. Уонна ыраахха олла эмиэ биир өттүгэр түһэбин. Махтал! Бүгүн миигин кытары зарядкаҕа кыттыспыттарга. Хассын бу бириэмэҕэ эмиэ алгыахпыт. Объясняем точка сайт этэринэн, эти-хааны уһугуннарар, бу киһи доруобуйатын сүргэтин көтөҕөр, онно биллэн турар чөл туруктаах үөрэ көтө биһиги күммүтүн саҕалыыбыт дии. Онну котон дьэ күммүтүн саҕалыырбытыгар биһиэхэ хэрээккэрэ туһатылаах буолбата, оттон хин биир күн устата биһиги сааһылаан күммүтүн дьылбытын хайыахтаахпыт. Маныаха сулустар биһиэхэ сүбэлииллэр. Туох диэн сүбэлииллэри бу үммүт үтүө күҥҥэ, ону халга эһиэхэнэн көрдөрөбүт. Хой, бүгүн дьону кытта уопсай тылы булбат түгэниҥ баар буолуоҕа. Дьону истэ үөрэн, былааннаабытыҥ барыта халтай барыан сөп, онтон хомойума. Оҕус, күн маҥнайгы аҥара саҥа дьыаланы ылсарга табыгастаах. Оҥоруоҥ иннинэ барытын толкуйдан, бастакы санаа сыыһа буолуон сөп. Игирэлэр, саҥа дьону кытта билсиһии олоҕу көрүүгүн тосту уларытыаҕа, бу үчүгэйгэ. Үбү-харчыны эргитэргэ табыгаһа суох күн. Араак, түбүктээх күн эрээри барытын үөрэ-көтө ылыстаххына үгүһү ситиһиэҥ, үпкүн, харчыгын суоттан, иэскин төнүннэрэ сатаа. Хахай, күн устата эйигиттэн түргэн туттуу ирдэнэр, оччоҕуна эрэ күннээҕи сыалгын ситиһиэҥ, харчыгын көрүнэ сырыт. Кыыс, үлэҕин атын күҥҥэ көһөрүмэ, күн маҥнайгы аҥаарын туһалаахтык атаарыаҥ, улахан кэпсэтиилэри, быһаарыныылары сарсыарда өттүгэр ситиһэ сатаа. Киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Ыйааһын. Ис санааҕын иһит. Бүгүн элбэх үлэни кыайа тутуоҥ, барытыгар табыллыаҥ. Сынньанарга эмиэ бириэмэ булуоҥ. Скорпион. Бүгүн дьону кэтээмэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Оччоҕуна элбэҕи ситиһиэҥ. Үлэҕэ уонна бизнеска табыллыы күүтэр, эрдэ үлэлэһэ сылдьыбыт дьоҥҥуттан кэрэхсэбиллээх этии киириэҕэ. Охчут. Бүгүн чугас дьоҥҥуттан көмө көрдөһүөххүн сөп, кинилэр үөрэ-көтө эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ, итиэннэ соһуччу харчы тутуоҥ. Чубуку, хара сарсыардаттан эбии дохуот киирэр сирин көрдүөҥ, бүгүн үп-харчы эргийэригэр табыгастаах күн. Күрүлгэн, эн санааҕын өйүүр дьон көстөн, ол түргэнник олоххо киириэҕэ. Бүгүн урукку доҕотторгун кытта уопсай тылы буларга дьулус. Балыктар, дьону ырытыма, куһаҕаннык саҥарыма, бэйэ бодоҕун тардына сырыт, харчы өттүгэр барыта этэҥҥэ. Ити курдук гороскобунан иһиттэрэҥҥит эһиги күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, таһаарыылаах буоллун, кырдьык даҕаны ити гороскобу кэтэһэр көрөөччүлэрбит үгүстэр. Үгүстэр уонна иһирдэтинэллэр, онтон инти эһиги ону маны туох табыллыбат буолуох курдук иин диэн маннык этэрэ буоллахтарына эһиги онту ылаҕат уонна быраҕаҕат үчүгэйин эрэ бэйэҕит сомсоҕот. Уонна биллэн турар киһи күүскэ бу күнүм барыта хатанар диэн настройкаланнаҕына, ол чахчы хаттанар 100% бэйэҕитигэр эрэ эрэниҥ. Онтон биһиги WhatsApp илдьиттэрбитигэр, илдьиппит WhatsApp-пытыгар биһиэхэ илдьиккитин ыытыаххытын сөп үтүө тылга чугас дьоҥҥутун айҕарделээн бу үүммүт үтүө хассардынан дьол диэн эһиги саҥа күн биэрини көрөргүт. Оннук, оттон биһиги буоларын курдук тэттик сонуннары билиһиннэрэбит. Элбэх оҕолоох ыалга сири дьиэ туттар эрэ буоллахтарына биэрэргэ этии киллэрдилэр. Өскө учаастагы атын сыалга тутуннахтарына былдьаныахтарын сөп. Бу сокуон барылын Госдума сааскы сессия биир пленарнай мунньаҕын бастакы ааҕытыгар көрөргө былаанныыр диэн парламентская газета иһитиннэрэр. Билигин үс уонна онтон тахса оҕону иитэр-үөрэтэр дьон судаарыстыба эбэтэр муниципалитет бас билиитигэр баар сири босхо ылыахтарын сөп. 2011 сылтан 2017 сылга диэри 304 тыһыынча элбэх оҕолоох ыалга сир бэриллибит диэн сокуон барылыгар быһааран суруйаллар. Ол эрээри инициатива ааптардара бэлиэтииллэринэн элбэх оҕолоох дьон ити учаастактары үгүс өттүгэр туһамматтар, эбэтэр тутта атыылыыллар, дьиэ-уот кыһалҕата маннык ыалларга быһаарыллыбакка хаалар, оттон сир эргиириттэн тахсан хаалар. Итинэн сибээстээн депутаттар олорор дьиэ тутуутугар эрэ сири биэрэргэ этии киллэрдилэр. 6 сыл устатыгар дьиэ тутуллан бүттэҕинэ, учаастагы бас билиигэ биэрэллэр. Суох буоллаҕына, судаарыстыба учаастагы төттөрү ылыан сөп. Онтон быйыл Томпо улууһугар күн сирин көрбүт оҕоҕо республикатааҕы төлөбүр үрдүнэн өссө эбии олохтоох бэйэни салайыныы бүддьүөтүттэн хүрбэ биэстии тыһыынча холкуобайы эбии төлүөхтэрэ. Бу туһунан Саха СССР 100 сылын тэрийэр кэмитиэккэ улуус баһылыга Яков Степанов иһитиннэрдэ. 2022 сылы Ил Дархан Ийэ сылынан биллэрбитэ, онон Томпо улууһугар дьиэ кэргэн сылын биллэрдибит. Быйыл күн сирин көрбүт оҕоҕо улуус сэбиэтин дьокутааттара биир кэмнээх хүрбэ биэстии тыһыынча холкуобай эбии төлөбүрү олохтоотулар, диэтэ улуус баһылыга. Онон быйыл оҕоломмут Томпо дьиэ кэргэттэрэ Саха СССР 100 сылынан 125 тыһыынча солкуобай ылыахтара. Итиэннэ Кыайыы күнүнэн Аҕа дойду улуу сэриитин тыыл бэтэрээннэригэр, огдооболоругар уонна оҕолоругар улуус бүддьүөтүттэн харчыны бириэмийэ көрүллүөҕэ. Биһиги биир дойдулаахтарбыт олус талааннаахтар. Саха СССР 100 сылын көрсөн бу Эбээн Бытантай олохтооҕо Ньургуяна Колесова Саха сирин улуустарын 34 гербэтин түмэн панно оҥорбут. Көрүөххэйиҥ эрэ, бу хайдахтаах курдук этэргэ дылы үлэттэн тахсар кэрэ көстүүнүй. 34 улуус гербэтин бартын кини бу биир сиргэ бииргэ түмпүт, онон көрүөххэ даҕаны сиэдэрэй кэрэ. Бу маннык үчүгэй баай оҕолор даҕаны билэллэригэр, улахан дьон даҕаны бу хайа улуус хайдах гербэлээҕин билэргэ олус табыгастаах. Онтон Саха сирин гербэтэ бары да билэрбит курдук ат үрдүгэр киһи олорор. Бу гербэни 30 сылыныра өттүгэр дьэ оҥорбуттар эбит. Онон быйылгы 30 сыллаах эмиэ бу гербэбит үбүлүөйэ буолар. Бастаан дьэ элбэх баҕайы ити этии киллэрбиттэр, көрүнньүк оҥорбуттар, холобура туруйалары киллэрбиттэр, табалары киллэрбиттэр, онтон сыымайдаан-сыымайдаан ити аттаах киһини талбыттар. Онтон билигин биһиги салгыы Ньурба улууһугар тиэбит. Сахалыы таҥастаах Ньурба улууһун олохтоохторо, 100 далбардара бу курдук үрдээх флешмоб оҥорбуттар. Республикабыт 100 сылын көрсө сахалыы киэргэнэн сүмэнэн 100 сыыпыраны уруһуйдаабыттар. Үөһэттэн бу көрдөххө бары даҕаны сахалыы симэммиттэр. Онтон дьэ эһиги бу курдук туох эмит WhatsApp ситимигэр сылдьар сонуннар баар эбит буоллахтарына, биһиги нүөмэрбитигэр илдьиккынан ыытаарыҥ, сонун гынан үллэстээриҥ, онон биһиги быыс эрэ буолларбыт көрдөрүөхпүт. Онтон бу уһуйааннар буоллун, оскуолалар буоллун, бу нэдиэлэҕэ сахалыы таҥналлар дии. Онон биллэн турар, көрүөххэ олус кэрэ. Биһиэхэ манна эмиэ көрөөччүлэрбит суруйаллар, ыытааччылар сахалыы таҥаскыт көрөргө наһаа үчүгэй, махтал диэн курдук. Эһиэхэ эмиэ махтал, биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар. Оннук, оттон 1922 сыл муус устар бу сүүрбэ сэттис күнүгэр ылыллыбыт Саха автономията, оччотооҕу Саха уобалаһа республика быһыытынан статустаммыта бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдиибитигэр сүҥкэн улахан суолталаах буолар. Республикабыт үйэлээх үбүлүөйүн көрсө улуустарга, нэһилиэктэргэ араас үлэлэр ыытыллар. Салгыы Ньурба Маалыкайыттан олохтоох телестудия бэлэмнээн ыыппыт сюжетын болҕойуҥ. 1922 сыл муус устар ый сүүрбэ сэттэ күнүгэр ылыллыбыт Саха автономията, оччотооҕу Саха уобалаһа республика быһыытынан статустаммыта. Бүгүҥҥү күҥҥэ хас биирдиибитигэр сүҥкэн улахан суолталаах. Саха автономнай Сэбиэскэй Социалистическай Республикатын, Саха СССР төрүттээбит саха чулуу дьоно Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойунскай, Исидор Никифорович Барахов, Степан Максимович Аржаков, Степан Васильевич Васильев уонна да атыттар сыралаах үлэлэрин, күүстээх туруорсууларын түмүгүнэн Саха автономията баар буолбута. 2021 сылга биһиги нэһилиэк республиканскай таһымнаах Төлөннөөх сүрэхтэр диэн Степан Васильев 125 сылыгар уонна Саха СССР тэриллибитэ 100 сылын көрсөргө анаммыт экспедиция марафон Степан Васильев төрөөбүт Тойон Ойто алааһыттан айанныырын ситиспиппит. Экспедиция Степан Васильев бииргэ үлэлээбит доҕотторун Исидор Барахов, Степан Аржаков, Максим Аммосов уонна Платон Ойунскай төрөөбүт дойдуларын кэрийэр сыаллаах айаннаабыта. Онон экспедиция марафон маршрута Маалыкай, Харбалаах, Бүлүү куорат, Хатырык, Чөркөөх, Дьокуускай, Маалыкай диэн бигэргэтиллибитэ. Марафон чэрчитинэн элбэх кэпсэтии барбыта. Ол иһигэр Бүлүү куорат биир уулуссатыгар Степан Васильев аатын иҥэрэргэ этии киирбитэ. Бу бырайыагы салгыырга Степан Васильев истиҥ доҕотторун, биир дойдулаахтара бэйэлэрин чулуу дьоннорун үбүлүөйдэригэр эмиэ маннык экспедициялары тэрийэн Маалыкайга тиийэ кэлиэх буолбуттара. Биһиги бырайыакпыт улахан сэҥээриини ылбытын туоһута буолбута. Муус устар ый 15 күнүгэр Маалыкайга Максим Кирович Аммосов төрөөбүт сириттэн Нам улууһун Хатырык нэһилиэгин ыччаттара ыалдьыттаатылар. Саха автономиятын төрүттээбит чулуу уолаттарбыт Платон Ойуунускай, Максим Аммосов уонна Сидор Барахов, Степан Васильев ааттарын ааттаан Маалыкайбыт сиригэр-уотугар Хатырык нэһилиэгин Максим ыччаттара доҕордоһуу муостатын тэрийэн Мы будущее республики диэн ааттаах десант тэрийэн номнуо төрдүс улуустарыгар кэлбиттэр. Бары даҕаны сэргэх сирэйдээх-харахтаах 11 эр бэртэрэ аан маҥнайгытын Степан Васильев төрөөбүт Тойон уйата алааһыгар тиийэ сырыттылар. Хатырык нэһилиэгин баһылыгын солбуйааччы Артур Егорович Ноговицын Максим Аммосов соратниктарын үйэтитии доҕордоһуу муостатын тэрийэр көрсүһүүлэри сыалын-соругун билиһиннэрдэ. Кэпсэтии Нам улууһун ыччат дьиэ кэргэн специалиһа Семен Николаевич Жирков саҕалаата. Иккиһинэн, лоп-баччы саҥалаах, элбэх кэпсээннээх Хатырык нэһилиэгин ыччат лидера Ариан Афанасьевич Татаринов ситиһиилэрин билиһиннэрдэ. Инникитин даҕаны маннык көрсүһүүлэри тэрийэргэ диэн былааннаатылар. Маалыкай ыччаттарын аны күһүн сэтинньи ыйга ыытыллар конференцияҕа кыттарга ыҥырдылар. Бу курдук Хатырык нэһилиэгин Максим ыччаттара, Маалыкай нэһилиэгин Ыстапаан ыччаттарынаан биир сомоҕо буолан оһуохайынан түмүктээтилэр. Сэргэх көрсүһүү ити курдук түмүктэннэ. Төрөөбүт Сахабыт сиригэр төлкөлөөх олоҕу түстэспит, кырдьыктаах охсуһуу соргутун, көҥүлүн, дьолун да билиммит. Ол иһин эһигини кэриэстээн бу бүгүн ааккытын ааттыыбыт. Саныыр санааҕыт сырдык, саҥарар саҥаҕыт ыраас буолун күндү көрөөччүлэрбит эһиги саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Оннук. Онтон бу саха омук саамай тэнийбит үҥкүүтэ оһуохай буолар. Маныаха бу ааспыт бээтинсэҕэ Саха Республиката 100 сылын көрсө бу эр дьон мустан оһуохайдаатылар. Сүрдээх үрдүк таһымҥа ааста диэн этиэххэ наада буолар. Онно мин эмиэ сылдьыбытым ол тэрээһиҥҥэ. Бу ааспыт бээтинсэҕэ буолбута эһэп. Оннуттан алгыы ол Киһи туһунан. бу оһуохайга сырыттаҕына оттон кыдьыктаҕына сүргэтэ көтөҕүллэр, аҥардас бу эр дьон эрэ буолбатах, кэрэ аҥардар эмиэ онно бааллар этэ да. Күүс кэрэ аҥардар эмиэ бааллар этэ, оҕолор эмиэ бааллар этэ, эрээрэн былаана оһуохайга, холобура эрэр дьон хэп, ону былааны били бүппүтүн кэнниттэн ыйыппыппар, кинилэр былааны күүспүтүгэр күүс эбилиннэ, сэниэ эбилиннэ, онно хайдара ыраастаммыт курдук буоллубут, онуттан биллэн турар биһиги бу курдук түмсүүлээх буолуоххайыҥ диэн биир санаанан бары салайтаран тарҕастылар. Салгыы устууну көрүөххэ. Россия Федерациятын президенэ Владимир Путин дойдутун туһугар ыытар бэлиитикэтин уонна Россия саллааттарын итиэннэ офицердарын өйүүллэрин эр дьон эдэриттэн эмэнигэр диэри оһуохайдаан бигэргэттилэр. Биир киһи курдук сүр көтөҕөр оһуохайга хомсомол болустугар хас эмэ тыһыынчаттан тахса киһи муһунна. Биллэн турар, бу саха омук түмсүүлээҕин көрдөрөр. Бу күн улуустар делегациялара, общественнай тэрилтэлэр, ол иһигэр Дьокуускай куоракка баар улуустар түмсүүлэрин сэбиэтэ уопсайа 5 тыһыынчаттан тахса киһи кыттыыны ылла. Тэрээһин Герман Хатылаев үөрэппит оҕолоро барабааҥҥа охсууларыттан саҕаланна. Ол кэнниттэн эстрада ырыаһыттара сүргэни өрө көтөҕөр ырыалары ыллаатылар. Бу күн Ил Дархан Айсен Николаев, Ил Түмэн бэрэссэдээтэлэ Алексей Еремеев, Дьокуускай куорат аҕа баһылыга Евгений Григорьев мустубут дьоҥҥо эҕэрдэ тылларын эттилэр. Бу биһиги оһуохайбыт түҥ былыргыттан кэлбит биһи дьону түмэр. Бу биһитини айылҕабыты кытта биир гынар. Уонна бу чахчы хаканы хака дэтэр үҥкүү. Ол иһин механабар бу биһиги оһуохайга тураммыт бу бүгүн, например, эр дьоннор оһуохайдара нemi бэйэтэ туспа оһуохай былыр былыргаттан мин эһэм хэригэ киисибит киһи ханыыр этэ кини хайдах курдук доҕотторун кытта Сталинград уоттаах төлөннөрүгэр хиригэ кириэхтэрин иннинэ оһуохайдааннар Волга өрүс үрдүгэр бары эмиэ биир санаа буоланнар бары түмсэннэр дойдуларын ханааннар оһуохайдыылларын мин санаабар биһи биһи манна эмиэ түмсэммит биир санаа буоламмыт ынара Украинаҕа бэйэлэрин войскай эбээһинэстэрин толоро сылдьар халдааттарбытыгар, аппыһардарбытыгар, ол иһигэр элбэх хака эрин олохтоохторугар, хака уолаттарыгар туох баар үтүө санаабытын барытын тиэрдибит. Оһуохайга ыраах чугас сытар нэһилиэктэртэн, улуустартан дойдуларыгар бэриниилээх уопсастыбанньыктар, түмсүүлэр биир санаанан салайтарар. Хайа да түгэҥҥэ туохтан да толлубат эр бэртэрэ, улуустар аҕа баһылыктара кыттыыны ыллылар. Манна землячество кырата тоҕуон киин аҕылыахтаах. Хахайрын өйүү бу бэйэбит кылааппытын киллэрэ кэллибит. Главы района. Кэлбит эрэ дьон бары тэрээһиҥҥэ үгүс эдэр ыччат мустубута кэрэхсэтэр дииллэр. Бу үтүө санаалаах дойдутугар бэриниилээх, суолун сөпкө тобулар, сахалыы иитиилээх, инникилээх саха саарына тахсан иһэллэриттэн киһи үөрэр диэн этэллэр. Бэйэ-бэйэлэр сахалар түмсэн маннык оһуохайдаан тыыҥҥын таһааран бу айыылартан күүс ылан күүх эр киһи тем более буолар бэйэтэ күүс ылар эр киһини турукка киирэр уонна били халгыы үлэлииригэр хамсыырыгар күүс уох ылар. Маннык түмсүүлэр буолуохтарын наада. Сотору-сотору сахалар бэйэбит түмсүөхпүтүн, түмсэ турарбытыгар бу үрдээх туох диэххэ бэйэни мунньуу, бэйэни тэрийинии, бэйэни иннин диэки хардыыга үрдээх үчүгэй түмсүүлэр. Эдэр ыччаттар бу университеттан кэлэн кытынныбыт, ката кытыныллыбыт, 500 студент курдук кэлэн ыллыбыт. Онно бу бэһэткэ республика күннэр метахтаахпыт. Бу акция, российская акция. Онон буланы бу дьон эргэ үрдээн кэлэ сатаабыт. Ол аата буланы туруктаахтарын уонна бары бииргэ буолалларын көрдөрөллөр. Элбэх кылгас кэм иһигэр хапта. Ыҥырыы ыытаммыт бу дьону түмэн Россия президенин Владимир Владимирович Путины кытта тэҥ өйгө санааҕа баарбытын биллэрэммит, уонна ыччаттарбытын түмэ тардан бары тэҥҥэ биир хайысханан чиҥник уонна киэҥник хардыылаан иһэбит. Эр хоһууннар тоҕуоруһа мустан эрчимнээх хамсаныылаах сомоҕолоһуу тыыннаах сүр оһуохайа өрө көтөҕүллүүлээхтик ааста. Аны өрөспүүбүлүкэ күнүгэр өссө элбэх киһи биир санаанан салайтаран, кыттан, түмсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Дьулус Иванов, Илья Срепетников, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Сергииртэн, сэгэччи буолартан, сэниэтэ биниҥ диэн тураммыт биһиги биирибитин салгыы ыытабыт. WhatsApp нүмербитигэр олус элбэх илдьит кэлэр. Оттон бу иннинэ тэттик сонуннарга көрдөрбүппүт. Республикабыт сүүс сылыгар анаан олус талааннаах дьоннорбут инник бээлэрэ герб тоҥороллор. Онтон бу WhatsApp экраммытын көрүөххэйиҥ эрэ манна Саха СССР сүүс сылыгар аналлаах 100 сыл, 100 оҥоһук диэн кумаахынан өрүллүбүт оҥоһук быыстапката буолбут эбит. Бу Киирэп оскуолатын кэлликтиибин оҥоһуктара. Наһаа үчүгэй көрүҥ эрэ бу. Муус устар хүрбалта күнүгэр бу көрдөрөллөр эбит. Саха Республикатын 100 сылыгар аналлаах олус үчүгэй илиинэн оҥоһуктар. Хаха хатаабата туох баары дьэ туох уоҕуй бу маны бартын оннооҕор учууталлар бу үлэлэриттэн быыс буланнар олус үчүгэйдик бу иллэҥ кэмнэрин атаараллар эбит. Дьэн оттон биһиги биллэн турар киэн туттабыт бу маннык курдук биир дойдулаахтарбытыттан диэн этиэххэ наада буолар онно эһиги эмиэ хатса оһох кыбыстыбаккаҕыт ити курдук бэйэҕит оҥорбуккут буоллун сонуннаргытын буоллун биһиги WhatsApp нүөмэригэр ыытыҥ биһиги өрөспүүбүлүкэ олохтоохторугар үллэстиэхпит кэпсиэхпит биһигини өрөспүүбүлүкэ бүттүүнэ көрөр. Оннук онтон бу саха хатаабата хуох биэрии 10 час 15 мүнүүтэҕэ көтүппэккэ көрөөрүҥ ыытааччы Софья Наумова бүгүн кими ыһырдатар эбитий, кими кэпсиир эбитий? Аха, онтон биһиги биэрибитигэр олус диэн интириэһинэй саамай иннибитигэр ханна даҕаны арахсымаҥ, биһигини кытта бииргэ буолун. Үөрэ-көтө уһуктабыт, махтанабыт Саха телевизион кытта бу үтүө сарда биһигини кытта бииргэ буоларгытыгар күндү көрөөччүлэрбит бүгүн эһиэхэ баҕарабыт оһуобай оптуорунньугу. Оннук, оттон инник диэн тураммыт биһиги каналбытыгар үгүс элбэх биэриилэр тахсаллар. Күнүс 10 час, 12 час 15 минтэҕэ. Эйгэ биэригэ бу Саха сиригэр үөрэх, наука сайдыытын туһунан итиэннэ үөрэнээччилэр ыччат науканан дьарыктанарын, саҥа арыйыыларын туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Сэдэх интэриэһинэй үлэлэри кытта билсиэхпит, тактильнай кинигэ, экологияны харыстааһын, таҥаска иккис тыыны биэрии, итиэннэ оскуолаларга агро хайысха сайдыыта, өлгөм үүнүүнү ыларга хортуопуйу үүннэриигэ сүбэлэр, сахалыы ааттар, техника сайдыыта бу олохпут араас эйгэтигэр сайдыы туһунан эйгэ биэриигэ 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ көрөрүҥ ыытааччы Евгения Арьянова быһа эпииргэ тахсан бу сүбэлэри барытын эһиэхэ этиэҕэ, кэпсиэҕэ. Оннотон WhatsApp уларыйбат WhatsApp нүөмэрдээхпит, онно эһиги бэйэҕит тутатына быһа эпииргэ ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Саха сылгыта оттон өбүгэлэрбититтэн тутан хаалбыт баайбыт буолар, көрүүнү-харайыыны ирдиирин тэҥэ дьөһөгөйбүт барахсан уон оччоннон төттөрү бэйэбитигэр омук буолан омолуйарга, сэнэх чөл сылдьарга тыынын кутун уунар. Бүгүн киэһэ 10 час, 10 аҥаар чааска Сэһэн сирэ биэриигэ племенной сылгы иитиитин дьарыктанар Өймөкөөн улууһун Тонор тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кооперативын халайааччыта Николай Тимофеевич Винокуров ыалдьыттыыр. Биһиэхэ бу Өймөкөөҥҥө Манчаары диэн от үүнэр хэптэ. Бу от буоллаҕына үрдэҕин тириэнэ хэптэ. Кини күөхтүү тоҥор хэптэ. От кырыымчыгыттан ибээстээн бу оппутун олох барытын туһаҕа туруораарбыт. Уончаан түөтүн дүктээх оҕустубут сөптө. Муус үрдүнэ. Муус үрдүнэ оҕустубут. Ол иһин биһи 619 күнүгэр лоттоотубут. Онтон дьэ хаат түстэҕинэ бу уончаан түөтэ отун күп-күөхтүү кэнсиэрбэнэн хаалар. Кэнсиэрбэнэн хаалар. Бу отун тыыннаах организм хапта. Тыыннаах хаалары була кини липиды диэн учуонайдар этэлэр сыаны мунньунар. Ол ол сыата буоллаҕына сайын бэс ыйыгар үүнэн турар күөх оттон 200 төгүл элбэх сыалаах диэн учуонайдар дакаастаан тураллар. Ону ылгын дьэ бу хороччу турары хайдах да тэпсибэт бартын наһаа үчүгэйдик төрдүгэр дылы сиир. Тичик курдук саха телевидениетигэр буолар биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ, бэйэҕитигэр олус туһалааҕы сомсуоххут уонна үгүһү элбэҕи билиэххит диэн биһиги эрэнэбит. Онтон WhatsApp нүмербитигэр бу илдьиттэр кэлэллэр. Күндү дьүөгэбин Анна Ивановнаны бу орто дойду туруу дойдуга олох умсулҕанын билэҥҥин, күн күбэй ийэ иэйэхсит эбээ буолаҥҥын 65 сааскын туолбут үөрүүлээх күҥүнэн эҕэрдэлиибит. Үтүө доруобай буоларгар алгыспытын аныыбыт. Чыамайыкыттан бииргэ үөрэммит дьүөгэлэриҥ Матрена, Надежда, Екатерина, Анна, Татьяна, Антонина илдьиттэрин ыыппыттар. Онтон салгыы биһиги тылы биир идэлээхтэрбитигэр биэрэбит информационнай сулууспаҕа. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө сырдынан. Судаарыстыбаннай өҥө порталыгар регистрациялаах абитуриеннар үөрэххэ киириигэ сайаапканы ыыталларыгар докумуоннарын оригиналын биэриэхтэрэ суоҕа. Бу туһунан ТАСС информационнай ааҕыныстыбаҕа ыйаллар. Дойду наукаҕа уонна үрдүк үөрэххэ миниистирэ Валерий Фальков иһитиннэрбитинэн, ааспыт сылга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө бюджет эрэ миэстэлэригэр киириэххэ сөп буоллаҕына, быйыл сервис үрдүк үөрэх кыһаларыгар онлайн ньыманан туттарсан, бюджеты таһынан араас көрүҥ үөрэххэ киирэргэ кыаҕы биэрэр. Маныаха туттарсааччы докумуоннара сервискэ бигэргэтиилээх буолуохтаах. Ааспыт күнтэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Нептун суднолар сырыылара саҕаланна. Киин куораттан 203 түөлбэттэн сылдьаллар. Нөҥүө биэрэккэ тимир суол өрүс вокзалыгар тиксэрэллэр. Рейстэри 32 мүнүүтэ арыттаах оҥороллор. Тарыып балтараа тыһыынча солкуобай. Сэрии, тыыл, үлэ бэтэрээннэригэр, бойобуой дьайыылар кыттыылаахтарыгар, элбэх оҕолоох ыалларга сүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Бирдьигэстээҕи баһаарынайдар эдэр доҕотторо 101 диэн хамаанда баһаарынай прикладной спорт күрэхтэһиитигэр ситиһилиннэ. Күөн күрэс Дьокуускайдааҕы баһаарынай былаһааккатыгар буолла. Семен Данилов аатынан Бирдьигэстээх оскуолатын эдэр баһаарынайдара быйыл икки республикатааҕы куонкуруска ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу үөрэх дьылыгар Горнайдааҕы баһаары утары охсуһар судаарыстыбаннай сулууспа көҕүлээһининэн улуус үс нэһилиэгэр баһаарынайдар эдэр доҕотторо диэн анал клуб арылынна. Дружина юный пожарный движениятын хайыннарыга опсайынан бу пожарно-спасательный спорду сайыннарыга управление образования кытта соглашение түһэрсэн бу учебный башня тутуутун ону таһынан бу полоса препятствиятын интэриэһинигэр софинансирование киириигэ соглашение түһэрсэн олоробут. Венгрия Будапешт куоратыгар ыытыллыбыт Европа чемпионатын боруонса призера Эдуард Григорьев Хампаҕа уонна Бүлүү куоратыгар эдэр тустууктары кытта көрүстэ. Европа чемпионатын икки төгүллээх призера эдэр спортсменнарга тустуу албастарыгар маастар-кылаас биэрдэ, оҕолор ыйытыыларыгар хоруйдаата. Санаттахха, Эдуард Григорьев Бүлүү улууһун маҥнайгы Күүлэт нэһилиэгиттэн төрүттээх. Биир дойдулаахтара уолларын ситиһиитинэн эҕэрдэлээн туран, улуус Күүлэт нэһилиэгин дьаһалталара спортсмеҥҥа итиэннэ кини тренердэригэр сертификаттары туттардылар. Эдуард Григорьев кэлэр 2023 сылга республика улахан түһүлгэлэригэр дойдум Бүлүү аатыттан тустуом диэн санаатын эттэ. Оттон бу көрсүһүүттэн спортивнай оскуола иитиллээччилэрэ элбэҕи биллилэр, сүбэ амаллылар. Бастакы схваткалар Италияттан тустар бэйэтэ буоллаҕына легионер Дагестани суолун кыайбытым. Иккис курукпар Албанияттан тустар эмиэ легионер уол Чечняттан сылдьар уолу кыайбытым. Үһүс курукпарыттан бары этэллэринэн судейство үксүн сыыһа хайаан армян уолугар кыттарбытым. Онно за третье киирсэрбэр Македония эдэр уолун чистайдык кыайаммын үһүс боруонса миэстэ ылбытым. Болҕомтоҕут иһин махтанабыт, тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Күннээҕи олох үөһүн сырдатар биир идэлээхтэрбитигэр сарсыардааҥы хонуннарын иһин махтал буолун, онтон биһиги биэрэбитин салгыы ыытабыт. Опка субторник аайы биһиэхэ урбаанньыттарга аналлаах рубрика баар. Бүгүн бизнес-консультант Кирилл Каратаев урбаанньыттарга тоҕо үөрэх наадатын туһунан сиһилии санаатын үллэстэр. Билиҥҥи олохпут тэтимэ сүрдээх түргэн, барыта күн аайы уларыйа турар. Рекламабыт үрдүк үлэлээбэт, хаҥа кэлиэннэр кэлэн испэттэр. Долларбыт курса уларыйа турар, закуппут ыарыы турар. Ол быыһыгар үлэһиттэр булуохха наада, кинилэргэ хамнастарын хааччыйыахха наада. Ол ол вопростарга күн аайы бэйэбит бэйэбитигэр сылдьабыт. Саҥаны билэн-көрөн, бэйэн үлэҕэр саҥа сүүрээн киллэрэн, хаҥа клиеннэри хаҥа клиеннэри привлекайдаан, бэйэн үлэҕин таһаарыылаах, прибыльлаах оҥоруохха сөп. Билиҥҥи бириэмэ киһи сайдарыгар элбэх инструмент бар. Ол курдук социальнай сетьтэргэ туһалаах блогтары көрөн үөрэниэххэ сөп, бизнес-литература элбэҕи ааҕан хаҥаны билиэххэ сөп, эбэтэр соҕуруу компанияларга үөрэнэ барыахха сөп. Онно ону таһынан билиҥҥи бириэмэҕэ биһи куораппытыгар эмиэ местнай тэрилтэлэр бааллар. Местнай рыногы биһиги рынокпыт спецификатын үчүгэйдик билэр компаниялар эмиэ үөрэх ыыталлар, сопровождайдыыллар уонна туохха прибыль элбэтэргэ көмөлөһөллөр. Уоннуу сылынан бэйэлэрэ хара сыраларынан үлэлээн кэлбит дьоннор баар буолаллар. Барытын билэбит, барытын сатыыбыт дииллэр. Гынан баран билиҥҥи бириэмэҕэ кинилэр урукку сүүрбэ сыл үлэлээбит модели поведения диэххэ онтукайдара билиҥҥи бириэмэ сөп түбэспэт буолааччы. Ол иһин билиҥҥи бириэмэ уларыйыытын аайы саҥа билиини көрөн, үөрэтэн, үлэбитигэр саҥа сүүрээннэри киллэрэн иһиэхпит наада. Бириэмэни кытта тэҥҥэ хамсан истэхпитинэ, биһи быдан эффективнэйдик, быдан таһаарыылаахтык үлэлиибит. Онон күндү урбаанньыттар билиҥҥи уларыйыы бириэмэтин мүччү туппакка, үлэбитин сайыннарыахха, үрдүк таһымҥа таһаарыахха. Биһиги үлэбит таһаарыылаах буоллаҕына, биһи Сахабыт сиригэр улахан туһаны аҕалабыт, Сахабыт сирин сайыннарабыт. Олус тоҕоостоох сүбэни аманы ылыммыккыт буолуо диэн эрэнэбит. Онтон Саха Республикатын норуотун маастара, эбии үрэхтээһиҥҥэ Арассыыйа үтүөлээх үлэһитэ Виктор Васильевич Протопопов хеттон биэс сааһын көрсө уус куттаах, айар ылтаах айар быыстапката бар дьон сэҥээритигэр турда. Виктор Васильевич күн бүгүн Амма улууһун Аччыгыйын аатын сүгэр Харбалаах үөрэх комплексыгар оҕолору уус кистэлэҥнэригэр үөрэтэр. Былыргыттан ыһыахха иһит-хомуос эгэлгэтэ туттуллара. Кымыска аналлаах сири иһиттэр, кэриэн ымыйалар, айах чорооннор, далбар чабычахтар, саар ыаҕастар, атыҥаска кытыйалар, кытахтар, хамыйахтар, онтон да атыттар. Барыта ыһыах күн быһа холоон сүүрбэччэ араас иһити тутталлара. Маны барытын Виктор Васильевич айар быыстапкатыгар сиһилии билсиэххэ сөп. Уус саһын тоҕо кымыс хамсатары үс эрэ устукан оҥоруохта. Уол оннук иһэр-туом быһыытынан. Бу курдук өбүгэ үтүө үгэстэрин үүнэр көлүөнэҕэ иҥэрэр соруктаах Виктор Протопопов эбии үөрэхтээһин маастарынан үлэлээбитэ түөрт тахса сыл буолла. Тимири ыллатар, маһы хаамтарар удьуор уус аймах сыдьаана Виктор Васильевич бэрт кыра сааһыттан уус бары сатабылын иҥэринэ улааппыта. Киһи бэйэтэ дьулуурдаах бу манныгы оҥоруом диэтэххинэ ону барытын туох сатыахтааххын. Уонна дьону кытта элбэхтэ алтыһыахха наада. Уус дьону кытта уонна литератураны көрүөххэ наада. Онтон киһи холун идеяны булар. Ол быһыгар сиэри-туому кытта холбуу үөрэтэҕин, хайдах туттан-хаптан сылдьарга кытта үөрэтэҕин. Айар талаан түһүлгэтигэр биир боччум миэстэҕэ саха быһахтара кэккэлээбиттэр. Удьурхай кыыннаах, дамасскай ыстаалтан хатарыллыбыт быһах эгэлгэтин, бэл ууга тимирбэт туос уктаах балыксыт быһаҕын сэргии көрүөххэ сөп. Маны сэргэ киэргэл, симэх оҥорор анал инструменнар киһи болҕомтотун тардаллар. Наставнигым была Протопопов Виктор Васильевичка, киниэхэ чочулла сылдьабын. Уонна билигин кэпсиэм этэ, обу туохтар симэх оҥорор нобуору. Обу маны ылан симэх тугар материалын дүөр ууран баран охсобут. Оччоҕуна кини бу курдук туохтаныахтаах маннык. Аха. Уонна бу хомус сыҥааҕын оҥорорго тимири кытардан баран тула өттүнэн чапчыйан таһаарабыт. Виктор Васильевичка уһуйуллубут кини баай билиитин иҥэриммит үөрэнээччилэрэ республика үгүс улуустарыгар бэрт айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Просто барыбытын көрөн-истэн оҕолорум диэн ааттыыр этэ. Онно ол уруһуй эрэ буолбакка ол чеканкатын, ити олоппос оннук маннык оҥорорун барытын көрдөрөр этэ, кэпсиир этэ. Били оҕо сылдьан ылбытын оҕо губка курдук иҥэрэн ылар. Биир олоҕун тухары ол ылбыт билиин хаалан хаалар. Билигин оттон кини үөрэппитинэн элбэҕи туһанабын. Мебель оҥоробун, остуол, оппос, мас скульптура, хаарынан, мууһунан. Ону таһынан эмиэ оҕолору уһуйабын. Бу курдук ытыктанар учуутал, дэгиттэр уус, спорду өрө тутар Виктор Васильевич үбүлүөйдээх сааһын үлэ үгэнигэр көрсөр. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Ити курдук Амма Аччыгыйын аатын сүгэр Харбалаах үөрэх комплексыгар кэрэни, сырдыгы саҕар, үөрэтэр, такайар биһиги оттон киэн туттар Виктор Васильевич туһунан сюжеты көрөн аастыбыт. Онтон дьыл уларыйар кэмигэр киһи таҥаһын эмиэ уларытыан баҕарар. Дьокуускайга дьаарбаҥка буола турар. Манна дьахтар уонна эр киһи ханаллаах дьахтарга уонна эр киһи ханаллаах куркалар, пальтолар, паркалар уонна даҕаны атын таҥас-сап турар. Дьокуускай куорат килбэйэр киинигэр Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр ардахха хаарга кыһаммат 0 кыраадыстан 5 кыраадыс тымныыга диэри тулуйар дубленкалар, норвежский уонна немецкий пуховиктар онтон да атын эр киһиэхэ уонна дьахтарга аналлаах билигин кэтэр сон арааһа. 72 размерга диэри улахан Союз императоров .рф компания дьаарбаҥката саҕаланна. Компания занималась ввозом верхней одежды. Биһиги компаниябыт Скандинавияттан, Америка холбоһуктаах штаттарыттан уонна Канадаттан ичигэс таҥаһаҕалар. Билиҥҥи балаһыанньаны сибээстэн компаниябыт Европаны кытта үлэлээн бүттэ. Россия улахан ырыынак, онон кожа, Аляска ичигэс таҥас аҕаларбытыттан аккаастаммыппыт, кинилэргэ охсуулаах буолуоҕа. Россияҕа аҕалбыт ассортимеммытын компания оҥорон таһаарааччы сыанатынан атыылыыр, билигин сыананы тутан турабыт, инникитин маннык удамыр сыана ханна даҕаны суох буолуоҕа. Дьокуускай куорат олохтооҕо Светлана Колпакова бэйэтигэр сөпкө олорор удамыр сыанаҕа таҥас көрдүүр ыарахан диэн кэпсиир. Быыстапкаҕа кэлэн бэйэтигэр сөп түбэһэр, сааскы таҥаһылан үөрүүтэ муҥура суох. Я рекламу увидела на подъезде. Такая красочная реклама. Дьиэм подъеһыгар дьэрэкээн өҥнөөх рекламаны көрөн, кэлэн көрөргө сананным. Дьиҥэр, оччо-бачча быыстапкалары сэҥээрбэппин эрээри, манна кэлэн бэйэбэр сөп түбэһэр куртканы ыламмын астынан турабын. Она как-то прям вот в топчик легла. И к ботиночкам, в общем, я очень довольна. Атыыһыттар этэллэринэн, курткаларга иһинээҕитэ перо, био уонна бөрбүлүү түүтэ буолан сылааһы үчүгэйдик тутар, тымныыны киллэрбэт, өҥө-дьүһүнэ барбат, өр сулууспаларын мэктиэлииллэр. Кэлбит дьон чэпчэки сыанаҕа бэл диэтэр икки таҥаһы ылаллар. Нордическую выставку я попала совершенно случайно. Норвежскай быыстапка түбэспиччэ бэйбэр курка ыллым. Сыаната удамыр. Астынным. Вот, и ценами я очень довольна. Дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторугар уонна ыалдьыттарыгар муус устар хүрбэ сэттис күнүттэн ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр диэри сарсыарда уон чаастан киэһэ аҕыс чааска диэри тохтобула суох үлэлиир. Саха экспоцентр атыы-эргиэн киинин бэһис мэндиэмэнигэр билигин биэһин 70 бырыһын чэпчэтии биллэриллэн турар. Дьулус Иванов, Андрей Сакаритов, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Баатаҕай орто оскуолата нуучча тыллардаах оскуолаларга киирсэр, ол эрэн манна саха кылааһа арыллыбыт буолан, оҕолор маҥнайгы кылаастан алын кылааһы бүтэриэхтэригэр диэри саха тылынан үөрэҕи ылынарыгар кыах баар. Мин ийэм саха, мин аҕам саха. Бу курдук оһуор сэлиэччиктээх үөрэнээччилэр дорҕоонноох хоһоонунан уруоктарын саҕалаатылар. Сахалыы тыллаах кылаас Баатаҕай орто оскуолатыгар 90 сыллардаахха төрүттэммитэ. Аан маҥнай кылааска 16 оҕо үөрэммит эбит буоллаҕына, билигин бу көрдөрүү биллэ улахан. Кэнники сылларга төрүт тылы билиигэ тардыһыы күүһүрбүтэ бэлиэтэнэр. Мин киэн туттабын саха буоларбынан. Бу күн бүгүҥҥэ диэри сүрдээҕин элбэх оҕо саха кылааһыгар киирэр буолла, ордук кэнники сылларга. Ол гынан баран сытыы боппуруос син биир баар биһиэхэ, уһуйааннарбыт барыта нууччалыы. Инньэ гынан бу мин кылааспар бу үрбэ биир оҕоттон бу нуучча уһуйааннарыгар сылдьыбыт оҕолор буоланнар үксүн нууччалыы хаҥараллар. Хахалыы хаҥарар оҕо аҕыйах этэ. Маныгы кылааска киирэллэригэр билин үрдээҕин үчүгдүк чуолкайдык хаҥарар, ыллыыр, хоһоон ааҕар, кэпсиир, кэпсэтэр буоллулар. Ол биһиэхэ улахан ситиһии. Мантан төрүттэнэн бу быйылгы маныгы кылаастарга 30 оҕо киирдэ. Итеми үрдээх улахан ситиһии. Итини барытын ситиһэргэ, түмэргэ, тэрийэргэ тэрилтэ салайааччытыттан олох улахан тутулуктаах эбит. Биһи директорбыт Людмила Николаевна Григорьева бу хака класстарын өйөөн бу быйыл 30 оҕо буолла. Хас түмсүү, кэнсиэр көрдөрүүтэ, ыһыах ыһааһына оҕолор ырыалара-тойуктара суох ааспат. Үөрэнээччилэр сахалыы хоһоон ааҕалларын таһынан, бэл диэтэр, хомуска кытары оонньууллар. Ону тэҥэ бастакы кылааска киирэллэригэр мин кылааспар бу хүрбэ биир оҕо бары хомустаах кэлбиттэрэ. Биир да оҕо хомуһатаан тыаппат этэ, биир да оҕо инструмент оонньообот этэ, ол гынан баран билигин бу төрдүһү бүтэрэллэригэр бука бары хомустууллар. Бары хомус уонна хаакыма тутамман кэлбиттэрэ. Эрдэ истэннэр, бу маннык дьарыктыыллар эбит диэннэр. Ол иһин биһи наһаа үөрэбит бу сүрбэ биир оҕо бар хомустуур, барыта хахматтыыллар уонна бу сахаларын тылын сүрдээҕин интириэһиргээтилэр. Оттон төрөппүттэр туруорсаннар оҕолор бары маныгы кылаастан сахалыы сэлиэччиккэтэр буолбуттара кырдьык даҕаны көрөргө кэрэхсэбиллээх. Оҕо оскуолаҕа киирдэр эрэ бэйэтин хака курдук хананар буолла. Урут буоллаҕына кистэл буолбатах оҕолор я русский, я русская дииллэр этэ. Хэп тоҕо дьита кили хакатылын билбэттэр ол иһин ол түмүгэр. Билигин кинилэр кимнээх буолаллары, хантан кииннээх, туох дьонноох-сэргэлээх буолалларын дьэ өйдөөтүлэр. Бэйэлэрин төрөөбүт тылларынан хаҥарыахтаахтарын, өрө тутуохтаахтарын өйдөөннөр, дьэ түмсүүлэргэ мустан оҕолор хаккалы хаҥараатыыр буоллулар. Ити улахан ситиһии дии саныыбын. Оҕом хаккылаар киирдэҕинэ хаккалы хаҥарбат эрээри хайдах киириэй диэн куттана төрөппүттэрэ эмиэ бааллар. Ол гынан баран бу билигин дьэ өйдөөн эрэллэр. Оҕо иһин биир хаккалы эйгэҕэ киирдэҕинэ төрөөбүт төрүт тыла иһигэр сылдьар буолла ис кутугар дии. Ол иһин буоллаана түргэн баайытык ылыналлар. Биһиги Дьааҥыбыт улууһун киин оскуолатыгар төрөөбүт тыл предмета баһылыыр суолтата сүтэн эрэр. Оҕо саддарыгар дьааһылаларыгар сахалыы дьарыктар ыытыллыбаттарын түмүгэр төрөөбүт тылбытынан саҥарбат, суруйбат, быһаарсыбат буолбут. Оҕо ийэтэ аҕата саха буоллахтарына хайаан да сахалыы саҥара сатыахтаах, суруйуохтаах. Билигин сахалыы ыраастык саҥарар, этинэр, ааҕар, суруйар оҕо ахсаана олох аҕыйах. Тыл омукпут бэлиэтэ, уратыта. Оҕо төрөөбүт төрүт тылынан санаатын сааһылаан тиийимтиэ гына сайа этэрэ тыынара, суруйара, үөрэххэ киирэргэ, ситиһиилээхтик үөрэнэргэ эрэ буолбакка, олоҕун устата көмөлөһөрө саарбахтаммат. Ийэ тыл иһиллэрдиин даҕаны истиҥ илгэлээх, төлкөлөөх сайдыы төрүт тылтан төрүөттээх буоллаҕа. Дая Барашкова, Александр Слепцов, Василий Ильин, Саҥа күн, Баатаҕай. Бэлиэтэн этэххэ, бу Баатаҕай сахалыы тыллаах Баатаҕайга сахалыы тыллаах оҕо уһуйаана суох, онон бу оҕолор оскуолаҕа эрэ саха тылынан үөрэҕи баһылыыр кыахтаахтар эбит. Онтон биллэн турар, биһи бу сахалыы саҥаран төрөөбүт тылы үйэтитэн илдьэ сылдьыахтаахпыт дии. Ийэ тылбытын харыстыы сылдьыахтаахпыт, онон биллэн турар бу бэйэтин төрөөбүт омугун билэр киһи кэскиллээх буолар. Онтон холобура эн төрөөбүт тылгын билбэт буоллаххына, эйигин ханнык даҕаны дойдуга тиий, ханнык даҕаны омук эйигин убаастаабат буолар диэн этээччилэр. Онон сахалыы саҥарыҥ, үөрэтиҥ. Билиҥ, көрүҥ. Онтон Хабаровскай куоракка ыытыллыбыт Уһук Илиҥҥи педагогтар күрэстэригэр Ньурба хамаандата үрдүк ситиһиилээх кэллэ. Биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Бу сарсыарда Хабаровскайтан отон бэҕэһээ көтөн кэлбит биһиги кыайыылаахтарбыт, хотулаахтарбыт ыалдьыттыы кэллилэр. Михаил Васильевич Микижекскай аатынан Маалыкай орто оскуолатын дириэктэрэ Федор Ушканов уонна Николай Николаевич, Николаевич Чусовской аатынан Антоновка орто оскуолатын нуучча тылын уонна литературатын учуутала Кристина Кузьмина үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ кыйлаах-хотулаах кэллигит. Туох бу күрэҕэ буолан ааста уонна тон сыалын-соругун туһунан кэпсээҥ. Тон бу буолаана Дальневосточный рынок учительских групп МБТ Дальний Восток регионнарыттан Оскуолаҕа үлэлиир учууталлар, халайааччылар хамаанда тэринэн кэлэннэр күрэхтэһэллэр. Хүрбэкки хамаанда кытынна. Бу күрэхтэһии буолаана именно в рамках Хабаровского краевого слета диэн буолла учительский учитель учителей года диэн это вот пеликан. Вот пеликан кинилэр. Вот олорго тугунна үчүгэй бастакы этап заочный дах, иккис этап очный дах, заочный этабыгар фотоспринт. Спору нет. Уонна спор нет дискуссия болды вот да. Ол түмүктеринен бал таһаарылар рейтинговай. Уонна ол рейтинговайга 11 иһигэр киирбиттэр эрэ. Очно кэлэллэр диэн. Ол 11 иһигэр хата киирбиппит. 11 иһигэр. Команда иһигэр. Үһүс местенен киирбит этибит. Рейтинговайдарын сразу көрбүппүт. Үһүс местенен хадьар этибит. Үөрбүппүт ахан. Оттон уонна очнайга бараммыт үс этапка киирсибиппит. Бастакы этап самопрезентация, иккис этап сверхурочка, урок бераҕын, внеурочный, онно үһүс этап лаборатория импровизации, образовательное событие оҥоруохтааххын. Тема береллер, хасыныгар уже көрдөрөҕүн. Түрген түргенник дии. Оттон самое смешное, биһине почти барыта за день до бэлэмнэлээһин этэ. Оттон эти 11 команда туһунан кэпсиир булаха хайдахтары ханнык регионтан кэлбиттэрий? Дальний Восток почти барыта бар, Амурскайтан, кимнер Еврейский автономный округ, Хабаровскайтан, бэйэтиттэн хастаан команданы туруорбуттар этэ. Кимнээх этэй? Забайкаль. Забайкальскайдар бааллар этэ. Маннык тен аахтахпытына, чэйин эттэхпитинэ, олох ааҕа турбатахпыт элбэхтэр. Но биһиги бастакы сылбыт орукпут диэн күрэхтэһэ кэлбиппит, уну до конца киирсэбит диэн. Инне гынан три дня и ночи, три дня и ночи күүскэлэлээн баран. Ото биллэн турар бу педагог учталга элбэх опыту бердэҕэ дии маннык күрэс. Бэҕэтэр тус бэҕэтэр тугу бердей? Кристина? Аан бастаан бээн күүскүн хайан көрөҕүн, кирсин көрөҕүн. Хайдах түргэнник үлэлээн, творческай идеялары сайыннаран. Главное, атын именно оннук бир командаҕа уонна команда үлэтэ эмиэ командаҕа үчүгэй үлэлээтэххэ эмиэ оннук үлэлээтибит кииристибит бэйэбит төһөхпүппүт хоттубут. Там инде кыртык хитеренептэххэ туох Хабаровский краевой слетка били Пеликанов тең учителя года России мекреллер. И лауреаты, и участники, и победители. Например, онно ровно ким Светлана Сергеевна Ильина Ильина учитель года России движения, председатель. Самарской области бэйэтэ директор, бэйэтин мастер-класстан, бэйэтин көрүүтүттэн, уонна плюс к этому Дальний Восток өттүнээҕи учителя года эми үлэлэһэргэ диэн соглашение илии баттаһан референдум булнандар учебай былааннаран барбыттара. Ону кытары атын эмиэ регионнартан учителя года разных лет диэн кэлэллэр, уонна мастер-класс көрдөрөллөр. Хас да трек бара турар одновременно. Оны биһини кытта өссө бир педагогический дебют диэн конкурс бола турбута. Ол интенсивный баайы болар эбит слеттара. Одновременно би икки конкурс бола турар. Ол икки конкурс егер молодой дебютер арас направлениянан бараллар. Оны тректорына, оны мастер-класстар туох биллиилээх признанные учителлар кэлэн көрдөрөллөр. Учителлар, доктора педагогических наук. Ну, то, методисты. Методисты. Баай опыттаах дьоннор отто кэлэннэр эһиэхэ сүбэ амайбаҕа буоллахтара дии. Мин кимтэн ыйытык мааран Федор эйигиттэн бу оскуола директорыттан билигин булаанта оскуолаҕытыгар хайдаҕай бу хака тылын үөрэтии тиэн оттон республикада 100 сылын көрсө ийэ сылын көрсө хайдаҕай туох тэрээһиннэр баалларый уонна оҕолор уопсайынан саха тылын билэллэр дуу? Төһө үөрэнээччилээххитий уонна? Мин сразу кып-кыратык предыстория таппыт де. Биһиги командабыт аңаарда саата Якут диэн де. Якут диэн. Ну, я через дефис онна кут. Ну, именно кут диэн биһиэхэ дууһа олоҕор буллар. Мин үөрэҕи систиэмэтин дууһатабын диэн. Оттон бэйэм эмиэ көрүүбэр оскуолаҕа эмиэ оннук же. Үс кутка олоҕорбутум бастакы проекпыт. Үс кутка олоҕураммыт биһиги ийэ ийэ кут, халгын кут, бор кут баар буоллаҕына биирдэ оҕо тирэхтээх айдыыта барыахтаах диэн. Онтукайбар миэхэ оскуолам именно этээспит үс этээстээх буолан ровно оннук же. Бастакы этээспин төрүт культурабытыгар бэриллиэхтээх, ахалыы буолуохтаах, иккиспит государственность Российской Федерации, Онно үһүс этээспит я гражданин мира диэн буолуохтаах. Үчүгэй ис хоһоонноох эбит Кэлэн көрүөххүтүн сөп оскуоланы. Рекламалаан киирэ барыаха. Вот. Оттон хаха тылын үөрэтиитигэр билиҥҥи туругунан оттон оттон бастакы быһылларга китиһинчэ хүрбэкки сылга ФГО саҥа киириитигэр уонна учебный план, примерный планнарга уларыйла киирбиттэригэр үрдээх элбэх вопростар турбуттара. Тоойдохпутун родной язык аччыыр диэн чааһынан. Но то билигин пока аччыыр туга суох кыччаппатылар. Но чааспыт иһин биир баар курдук. Но билиҥҥи туругунан аттарылан көрдөхпүнэ, бэдим үрдээх элбэх уларыйыы киирэр турар үөрэххэ. Ол иһин оттон иһин биир оскуолаҕа үлэлиир үлэһиттэр, туох баар халайааччылар бары регион бары холбоһоннор все-таки родной язык диэн эбэһэ хаалыахтаах диэн эмиэ этэ туруохтаах. Оччоҕуна ити төрүт тылга буллаҕын үөрэтиигэ чаас эбиллибэтэ уонна аҕыйаабата уруккутун курдук турар. Пока курдук, миэнигэр пока курдук. Онтон бу Кристина, эн бэйэҥ хаһааҥҥыттан оскуола эйгэтигэр үлэлиигиний? Мин бу бэс сылым барда. Бэйэм аан бастаан Анабарга үлэлээбитим. Бастык сылбын. Басты икки сылбын, онтон бу Антоновкаҕа уже үһүс сылым буолла. Очоҕуна атын улуустан көһөн кэлбит төһө сүүдүк көрүстүлэр дьиэнин уолуттан хааччыйаллар. Бэйэм Ньурбабын. Бэйэм Ньурбабын. Бэйэм Анаамасан Варга барбытым. Онтон кэлбитим төттөрү. Бэйэҥ кылаастааххын дуу? Кылаастаахпын. Алтыс класстар. Алтыс бу. Шөйдетин түгэннэн туһаныҥҥыт үөрэнээччилэргитигэр бэйэҕэ таҕардаҕытын тиэрдиэххитин сөп. Оттон күндү коллегаларбын, оҕолорбун, туох баар дьиэ кэргэммин барыгытыгар махтаныахпын баҕарабын уонна олус бэйэм үөрэбин. Эһигини түһэн биэрбэтэхпититтэн. Кристина. Мин эмэ күндү коллегалар бар, оҕолор бар махтанабын. Дьэ, Федор Федорович, Кристина Сунтарьевна, бу отон эһиэхэ итиистиҥ эҕэрдэ буоллун, кыйылаах хотуулаах кэлбикетинэн ситиһилэри баҕарабыт салгыы. Күнү көрөөччүлэр кылгас тохтобул кэнтэн биһиги биэриитин салгыахпыт, бииргэ буолун. Чэгиэҥҥэ чэбдиккэ көҕүлүүр өссө биир сааскы чаҕылхай күн үүммүтүнэн күндү көрөөччүлэрбит эһиги көрө олороҕут саҥа күн биэриин дии. Дьокуускай куоракка аҕыс чаас оруобуна, эһиэхэ барыгдар истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, дьоллонуоҕун кыраттан дьон үтүө сыһыаныттан истиҥ эйэҕэс мичээртэн чугас дьоммут этэҥҥэлэриттэн үтүө сырынан күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Чыһылабытын ханатабыт бүгүн муус устар хүрбэ алтыс күнэ, нэдиэлэбит күнэ оптуорунньук, онон оптуорунньуккутун өрөгөйдөөхтүк көрсүн диэн эһиэхэ баҕа санаабытын ыытабыт. Оттон биллэн турар сарсыардаттан бу үөрэн-көтөн, сэргэхтик уһуктар киһи күнэ-дьыла этэҥҥэ ааһар. Оннук, өссө төгүл оһуобай оптуорунньугу баҕарабыт күндү биһиги көрөөччүлэрбит. Онтон халлааммыт наһаа даҕаны билэ эмискэ һылыйбатар, аа-дьуо маннык ылыйар дии, ардыгар тымныйар, тыаллаах, билигин онто бу эбэбит устарыгар эмиэ күүскэ тыаллаах буолуоҕа. Онон күнү көрөөччүлэрбит таҥас кытын чарааһырдыман олус диэн түргэнник диэн эһиэхэ баҕа санаабытын этэбит. Онтон дьэ биһиги сахабыт телевидениетыгар олус элбэх биэриилэр тахсаллар. 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ. Манна бүгүн Евгения Арианова үөрэҕириэгэ тосыһыаннаах тиэмэни кэпсиир. Бу сэдэх интэриэһинэй үлэлэри кытта билсиэххит, итиэннэ экологияны харыстааһын, таҥас таҥаска иккис тыыны биэрии, оскуолаларга агро сайдыыта уонна бу өлгөм үүнүүнү ыларга хортуопуйу үүннэриигэ сүбэлэр, сахалыы ааттар туһунан уонна техника сайдыыта. Бу олохпут араас эйгэтигэр сайдыы туһунан эйгэ биэрии Евгения Рянова 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ эһиэхэ сырдатыа. Онтон дьэ билигин күммүт дьылбыт туруга хайдаҕый? Ол туһунан салгыы билиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, киин улуустарга бүгүн күнүс 1 кыраадыс сылаас, илин эҥэр 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа, онтон соҕуруу улуустарга 1 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 2 кыраадыс сылаас буолуоҕа, Өлүөнэ алын тардыытынан 5 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 3 градус сылаас, Халыма-Индигир улуустарга 10 градус тымныы, Дьааҥыга 8, хотугулуу арҕаа улуустарга 11 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куорапытыгар сарсыарда 6 чааска 4 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 2 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-7 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 3-5 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Онон күндү көрөөччүлэрбит тыаллаах тахсаргытыгар көрүҥ, дьон хайдах таҥна сылдьарыҥ диye курдук. Онон табаннык буолааччыбыта дии, ки хайдах таҥнабын диэн түннүү көрдөҕүнэ били дьон араастаан таҥнайдыр ким футболканан, ким пальтонан, ким куртканан диye курдук. Онон эһиги бу күн-дьыл туругун көрүн уонна сөптөөхтүк таҥнын. Онтон өрүү сойуо бу сонуннары сойуппакка биэрэр биһиги биирдэлээхтэрбитигэр салгыы тылы биэрэбит. Үтүө сарданан эфирге сонуннар. Республика олохтоохторугар ювелирнай быыстапка үлэлиэҕэ. Россия национальнай күндү кылаата Москва, Дьокуускай 2022 диэн ааттаах экспозиция республика сокровищницатыгар көрдөрүүгэ турар. Тэрээһин республика үбүлүөйдээх сылыгар ананна. Быыстапкаҕа Саха сиригэр хостоммут, саха киэн туттар дьонун аатын сүгэр 15 бөдөҥ алмааһы көрүөххэ сөп. Сүрүн сыала-соруга биһи эрдэттэн бу Гохран России кытары олох биир ситимнээхтик үлэлиибит. Биһи билэр этибит Россия Госпондугар биһи республиканы тэрийбит Максим Кириллович Аммосов, Платон Ойуунускай, Степан Аржаков, Исидор Барахов ааттарын ылыммыт ааттарын иҥэриллибит алмаас таастар саталларын биһи онно 100 сыллаах юбилейын сибээстээн бу алмаастары аҕалан биһи дьоммутугар сэргэбитигэр көрдөрүөҕүн. Именно бу республиканы тэрийбит дьоннор ааттарын суолларын үйэтитээри эдэр ыччакка үүнэр көлүөнэ аттан бу маннык дьоннор үллээн-хамсаан ааспыттара диэн билиһиннэрээри. Дойдубут тэбэр сүрэҕэр Москва бырабыыталыстыбатын кэнсиэртиир саалатыгар Бүлүү улууһун улахан делегацията 33 киһилээх холбоһуктаах хор Россия уонна Саха сирин өрөгөй ырыатын толорон историяҕа хаалар суолталаах тэрээһини арыйда. Бүлүү улууһа Степан Аржаков, Степан Гоголев, Гавриил Чиряев курдук бөдөҥ политическай деятеллэрдээх Автономия 100 сыллаах үбүлүөйүгэр кыттан, биир дойдулаахтарын аатын үйэтитиигэ кылаатын киллэрдэ. Аны муус устар хүрбэ сэттис күнүгэр Марк Жирков уонна Генрих Литинский Сыгый Кырнаастыыр оператыттан быһа тардыыны Чайковскай аатынан Москватааҕы консерватория улахан сыанатыгар көрдөрүөхтэрэ. Бүлүү улууһуттан саҥа тэриллибит састаабынан, хор састаабынан дойдубут киинигэр Москва куоракка үөрэн-көтөн кэлэн бу торжественнай мероприятияҕа кыттыбыппытынан киэн туттабыт. 33 киһилээх састааптаах эдэр хор бүгүҥҥү үөрүүлээх бырааһынньыгы арыйдыбыт. Табыллан ыллаабыппытыттан үөрэн-көтөн, сыанаттан кынаттанан дайан таҕыстыбыт. Степан Васильевич Васильев саха бастакы революционердарыттан биирдэстэрэ, Саха сиригэр Иркутскайга советскай былааһы олохтооһуҥҥа, бөҕөргөтүүгэ элбэх сыратын биэрбит судаарыстыбаннай, общественнай, политическай, профсоюзнай деятель. Муус устар хүрбэ сэттис күнүн көрсө Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театрга саха саарына Степан Васильев туһунан племяннига судаарыстыбаннай сулууспа бэтэрээнэ Эдуард Федорович Данилов суруйбут пьесатынан Булгуруйбат санаалаах Ыстапааммыт диэн испиктээкили туруораары бэлэмнэнэллэр. Бу пьеса дьиҥнээх олох чахчыларыгар, историяҕа, архыып докумуоннарыгар олоҕуран суруллубут. Манна көрөөччүгэ тириэрдэргэ драматургия жанрыгар киллэриигэ инсценировка быһыытынан Ньурба олохтоох суруйааччыта Николай Семенов, Чөккүүк уонна театр литературнай чааһын сэбиэдиссэйэ Мария Семенова үлэлэспиттэр. Онуттан бу уже ааҕа сатаммын хайдах буолуохтааҕын көрбүтүм. Хартыыналарынан кини олоҕо туһунан инжу таххан кэлбитэ эбээтэ. Онтон дьэ пьеса үлэтэ барбыта, инсценировка барбыта. Ол курдук Маалыкайга таххан киирбиппит. Кини төрөөбүт дойдутугар Тойон Уйалаах диэн төрөөбүт алааһыгар тиийэммит онно тиийэн уойбутуттан Тубу Степан Васильевтан көҥүл ылан, күүс ылан, үөрэн-көтөн оннуктан кэлбиппит. Уонна бу үлэлиирим тухары кыра мэһэйдэр иһин биир бааллар буолла гынан баран хадда эрэ барыта маннык орун оннугар таххан иһэр. Бу чааска сонуммут итинник үүммүт күн ситиһилээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, салгыы биһигини кытта тэҥҥэ хамсаныҥ, эти-хааны уһугуннарар хэрээккэ. Ити сырдан республика олохтоохторо. Мин аатым Валерий Готовцев. Бүгүн миин кытары зарядкаҕа кыттыһын. Дьэ бастаан турабыт көбүс көнөтүк. Чиккэйэбит, моонньубутун уһатабыт. Бу бастакы замокпутун тутабыт, икки замокпутун, үс замокпутун туттубут. Уонна илиибитин бу замок холбоон бараммыт. Сыарда турбут тыыллар, ол иһин дьэ тыыллабыт. Көбүс көнөтүк илиибитин халлааҥҥа өрө анньабыт. Уһуу аһатыыбыт, чиккэйэбит. Онтон өрө көрөн бараммыт аргыый аайдык илиибитин арыйабыт. Онтон турабыт, уҥа илиибитин өрө анньабыт, халлааны хаҥас илиибитинэн иһиттэн анньынар курдук күүскэ тэринэбит, чиккэйэбит уонна эриллэбит. Хаҥас диэки күүскэ, күүскэ, күүскэ тээнэн ыраах эриллэбит, оччонон үчүгэй. Онтон биир илиибин ылабын эмиэ өрө анньабын. Уҥа илиибин аллара түһэрдим оп, уонна өссө күүскэ биир өттүгэр эмиэ күүскэ, күүскэ эриллэбит. Онтон атахпыт арычча киэҥник туруорабыт. Биир илиибин бурдук өрө анньабын, биир илиибин бурдук бэйэбэр сыһыарабын. Эмиэ моонньубун уһатабын уонна күүскэ эмиэ эргиэбин хаҥас санныбынан уҥа диэки ыраахха төһөнөн ыраах эргиэбин оччонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр барабын, хаҥас илиибин өрө көтөхтүм, уҥа илиибин тирэнним уонна уҥа өттүбүнэн эмиэ күүскэ эргиэбин, эргиэбин, олох күүскэ өллөтөһөннөн араарыйабын, оччонон үчүгэй. Дьэ бу тыыллыылар, өссө улаатыннарабын, киэҥник атахтыппын. Онтон илиибин өрө биэрдим, биир уҥа илиибин өрө таһаардым уонна эмиэ аргыйаайдыгар ийэбин күүскэ. Төһөнөн араарый диэбин, оччонон үчүгэй. Онтон биир өттүгэр хаҥас илиибин, уҥа илиибин уонна биир өттүгэр аргыйа эрийэбин, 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 эрийэбин күүскэ. Онтон уҥа атахпын туора биэрдим, уҥа илиибин туора биэрдим. Хаҥас илиибинэн өттүкпэр өйөннүм, уҥа илиибин уһатан бараммын, өрө көрөн бараммын аргыйардык муннарабын. Онтон биир өттүгэр хаҥас атаҕым, хаҥас илиим өрө көрдүм. Уонна ыраахха олла эмиэ биир өттүгэр түһэбин. Махтал! Бүгүн миигин кытары зарядкаҕа кыттыспыттарга. Хассын бу бириэмэҕэ эмиэ алгыахпыт. Ити курдук оттон эһиги хамсаныылары түктүбүккүт буолуо, бэйэҕэ тэккитин сиэҥитин чэбдибикиргиккит буолуо диэн эрэнэбит. Онтон хасыр да киһи бу хүүрэр дьон эмиэ баар. Дии хүүрэр дьон баар, халыктаах хаамаллар, холобура биһи үлэбитигэр дии. Онно хайыыбытый олус элбэх киһи хайыы хаама сылдьар буолар. Биллэн турар, биһи биэдибитинигэр хааман кэлэллэр уонна эттэ чааска ровно телевизордарын холбууллар. Оннук. Махтал эһиэхэ. Отон сулустарбыт тугу сүбэлииллэр, салгыы гороскопка болҕойуохха. Хой, бүгүн дьону кытта уопсай тылы булбат түгэниҥ баар буолуоҕа. Дьону истэ үөрэн, былааннаабытыҥ барыта халтай барыан сөп, онтон хомойума. Оҕус, күн маҥнайгы аҥара саҥа дьыаланы ылсарга табыгастаах. Оҥоруоҥ иннинэ барытын толкуйдан, бастакы санаа сыыһа буолуон сөп. Игирэлэр, саҥа дьону кытта билсиһии олоҕу көрүүгүн тосту уларытыаҕа бу үчүгэйгэ, үбү-харчыны эргитэргэ табыгаһа суох күн. Араак, түбүктээх күн эрээри барытын үөрэ-көтө ылыстаххына үгүһү ситиһиэҥ, үпкүн, харчыгын суоттан, иэскин төнүннэрэ сатаа. Хахай, күн устата эйигиттэн түргэн туттуу ирдэнэр. Оччоҕуна эрэ күннээҕи сыалгын ситиһиэҥ, харчыгын көрүнэ сырыт. Кыыс, үлэҕин атын күҥҥэ көһөрүмэ, күн маҥнайгы аҥаарын туһалаахтык атаарыаҥ. Улахан кэпсэтиилэри, быһаарыныылары сарсыарда өттүгэр ситиһэ сатаа. Киэһээни дьиэ кэргэҥҥин кытта атаар. Ыйааһын. Ис санааҕын иһит. Бүгүн элбэх үлэни кыайа тутуоҥ, барытыгар табыллыаҥ. Сынньанарга эмиэ бириэмэ булуоҥ. Скорпион. Бүгүн дьону кэтээмэ, бэйэҕэр эрэ эрэн. Оччоҕуна элбэҕи ситиһиэҥ. Үлэҕэ уонна бизнеска табыллыы күүтэр, эрдэ үлэлэһэ сылдьыбыт дьоҥҥуттан кэрэхсэбиллээх этии киириэҕэ. Охчут. Бүгүн чугас дьоҥҥуттан көмө көрдөһүөххүн сөп. Кинилэр үөрэ-көтө эйиэхэ көмөлөһүөхтэрэ, итиэннэ соһуччу харчы тутуоҥ. Чубуку, хара сарсыардаттан эбии дохуот киирэр сирин көрдүөҥ. Бүгүн үп-харчы эргийэригэр табыгастаах күн. Күрүлгэн. Эн санааҕын өйүүр дьон көстөн, ол түргэнник олоххо киириэҕэ. Бүгүн урукку доҕотторгун кытта уопсай тылы буларга дьулус. Балыктар, дьону ырытыма, куһаҕаннык саҥарыма, бэйэ бодоҕун тардына сырыт, харчы өттүгэр барыта этэҥҥэ. Ити курдук тоҕоостоох сүбэлэри иһи бэйэҕитигэр ылыммыккыт буола диэннэрин эбит. Кырдьык даҕаны гороскоп киһини сааһылыыр, киһини отон хайаан даҕаны үчүгэйгэ үтүөҕэ көҕүлүүр. Биһиэхэ манна олус диэн элбэх илдьиттэрин ыыталлар. Бу 100 кинигэ, 100 открытка игин диэби курдук хаарскаҕа түһэрэн, биһиги буллаҕына бу эһиэхэ көрдөрөбүт. Бу 100 значок, 100 открытка, 100 кинигэ Өрөспүүбүлүкэбит төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан. Ити курдук бэйэҕит илдьиттэргитин ыытын, кылгас тохтобулга барабыт көрсө. Тэттик сонуннарга киирэбит, оттон биһиги бу биллэрин курдук хас күн аайы эһиэхэ интэриэһинэй сонуннары уонна оттон иһитиннэриилэри тиэрдэбит. Элбэх оҕолоох ыалга сири дьиэ туттар эрэ буоллахтарына биэрэргэ этии киллэрдилэр. Өскө учаастагы атын сыалга тутуннахтарына былдьаныахтарын сөп. Бу сокуон барылын Госдума сааскы сессия биир пленарнай мунньаҕын бастакы ааҕыытыгар көрөргө былаанныыр диэн парламентскай хаһыат иһитиннэрэр. Билигин үс уонна онтон тахса оҕону иитэр-үөрэтэр дьон судаарыстыба эбэтэр муниципалитет бас билиитигэр баар сири босхо ылыахтарын сөп. 2011 сылтан 2017 сылга диэри 304 тыһыынча элбэх оҕолоох ыалга сир бэриллибит диэн сокуон барылыгар быһааран суруйбуттар. Ол эрээри инициатива ааптардара бэлиэтииллэринэн элбэх оҕолоох дьон ити учаастактары үгүс өттүгэр туһамматтар эбэтэр тута атыылыыллар. Дьиэ-уот кыһалҕата маннык ыалларга быһаарыллыбакка хаалар, оттон сир эргиириттэн тахсан хаалар. Итинэн сибээстээн депутаттар олорор дьиэ тутуутугар эрэ сири биэрэргэ этии киллэрдилэр. 6 сыл устатыгар дьиэ тутуллан бүттэҕинэ, учаастагы бас билиигэ биэрэллэр суох буоллаҕына, судаарыстыба учаастагы төттөрү ылыан сөп. Онтон быйыл республикабыт 100 сыла маныаха бу төрөөбүт оҕо 100 тыһыынча солкуобайы ылар. Онтон Томпо улууһугар быйыл бу күн сирин көрбүт оҕоҕо республикатааҕы төлөбүр үрдүнэн олохтоох бэйэни салайыныы бүддьүөтүттэн хүрбэ биэстии тыһыынча солкуобайы эбии төлүөхтэрэ. Бу туһунан Саха СССР 100 сылын тэрийэр кэмитиэккэ улуус баһылыга Яков Степанов иһитиннэрдэ. 2022 сылы Ил Дархан ийэ сылынан биллэрбитэ, онон Томпо улууһугар Дьиэ кэргэн сылын биллэрдибит. Быйыл күн сирин көрбүт оҕоҕо улуус сэбиэтин дьокутааттара биир кэмнээх хүрбэ биэсти тыһыынча холкуобай эбии төлөбүрү олохтоотулар диэтэ. Онон бу Ил Дархан ийэ сылын биллэрбитэ. Онон өрөспүүбүлүкэттэн 100 тыһыынчаны уонна бу Томпо улууһуттан хүрбэ биэсти тыһыынчаны ылар. Ити курдук олус үчүгэй 25 тыһыынча хас биирдии оҕоҕо бэриллэр буолбут эбит. Томполуһугар онтон Саха АССР төрүттэммитэ 100 сылыгар анаан Эбээн Бытантай олохтооҕо Ньургуйаана Колесова Саха сирин улуустарын 34 гиэрбэтин түмэн панно оҥорбут эбит. Наһаа үчүгэй Ньургуйаана маладьыас, бу талааҥҥын быраҕыма уонна өссө элбэх оҥоһуктаргынан биһигини сөхтөр диэн баҕарабыт уонна ыҥырабыт. Онтон Ньурба улууһун далбар хотуттара 100 диэн сыыпыраны уруһуйдаан флешмоб оҥордулар. Өрөспүүбүлүкэбит 100 сылын көрсө. Ити курдук сахалыы таҥастаах эһиги атын улуустарга эмиэ бу флешмоб ылынаҥҥыт, эмиэ хаартыскаҕа үөһээттэн түһэртэрэҥҥит 100 республикабыт 100 сылын көрсүөх. Бу маннык наһаа үчүгэй тоҕо дии тоҕо тахына булла биллэн турар дьону түмэр ол улахан дии ити хас биирдии киһи сахалыы таҥнан кэлэн биир киһи курдук биир санаанан салайтаран түмсүүлээхпитин көрдөрөрбүтүнэн биһиги астынабыт уонна киэҥ туттабыт. Онтон бу WhatsApp-пытыгар биһиэхэ илдьит көтөн кэлбит тэттик сонун диэххэ аҕа оҕотун уһуйар иллэн кэми туһалаахтык атаарар сыаллаах муус устар хүрдэ үс күнүгэр аҕабынаан бииргэ диэн күрэҕи Муома Соболооҕун сынньалаҥ киинэ аҕалар комитеттарын кытта айылҕаҕа тахсан тэрийэн ыыттылар. Күрэх түмүгүнэн кыайыылаахтарга тэрийээччилэр сыаналаах бириистэри туттардылар. Сынньалаҥ кэмигэр итии чэйинэн, шашлык үтэн күндүлээтилэр. Олус үчүгэй муомалар олус көхтөөхтөр ээ. Бу ырыа айы биһиэхэ бэйэлэрин сонуннарын ыыта тураллар. Онтон былыр даҕаны, билигин даҕаны бу уһун суһуох диэн хайа баҕар омук кэрэ көстүү бэлиэтэ буолар. Кэрэ куо уобараһа субуллар уһун суһуоҕунан ситэри арыллар. Уһун суһуох туһунан кэлэр сюжекка көрүөхпүт. Томпо улууһун Баайаҕантай нэһилиэгин Үөгэн нэһилиэнньэтэ уһун суһуохтарынан Дьэ кинилэр уратылаахтар, хайдах эбиттэрий, ону салгыы материалга көрүөххэ. Былыр-былыргаттан уһун суһуохтаах кэрэ куо туспа биһирэбили, убаастабылы ылар. Ол иһин да буолуо саха кыыһа оҕо эрдэҕиттэн суһуоҕун харыстыы, көрүнэ сылдьара. Кини бастыҥ киэргэлинэн суһуоҕа буолара. Хэттон биир саастаах Томпо улууһун Байаҕантай нэһилиэгин Үөгэн сэлиэнньэтин олохтооҕо Екатерина Матаркина баттаҕы таптаан, харыстаан илдьэ сылдьыллыахтаах диэн бэлиэтээн этэр. Оскуола үөрэнэ сылдьан иккитэ кырыммытым. Эмиэ уһун баҕайы этэ. Уонна хаамай кэнникитин 83 сыллаахха кырыйбытым. Онтон кырыйа илик. Ыарахаттардаах. Оһуоба тараанарга конечно бириэмэни ылар. Онтон маннык уһатарга эҥин туох эмэ Ох, ол оннугу төрүт тутта иликпин. Бэйэтэ айхаттан бэриллибитинэн оннук сылдьар. Саха кыыһа кыра эрдэҕиттэн уһун суһуох кэрэ куоҕа ураты көстүүнү биэрэрин өйдүүр. Уһун суһуох саха эрэ омукка буолбакка, биһиги урулуу омуктарбытыгар эмиэ сыаналанар. Ол эрээри биһиги, сахалар, ордук харыстабыллаахтык, ытыктабыллаахтык сыһыаннаһабыт. Ийэм баттаҕа уһун, миигиннээҕэр уһун. Балтым эмиэ баттаҕа уһун. Туохсайынан аҕам да ийэм да өттүнэн баттахтара уһун. Улахан оннук ньыма суох, хайдах баҕарар хомпуунна уһунабын. Ол гынан баран тарааһына хаамай ити туох диэн. Үлэлээх. Оттон киһи оҕолонноҕуна айын ордук биллэр эбит. Киһи бириэмэни ылар, аны бальзамнанабын. Үчүгэйдик көннүн диэн. Саха омук уһун суһуохтаах кыыһы, дьахтары сөбүлүүр, таптыыр, сүгүрүйэр. Саха кыыһын өйүн-санаатын, тас эйгэни кытта ситимин кини суһуоҕа көрдөрөр. Уһун суһуохтаах кыыс, дьахтар олус кэрэ, намыын буолар. Сардаана Худогизова, Максим Березин, Артем Алексеев, Саҥа күн, Томпо, Дьокуускай. Республикабит 100 сылын көрсө олус элбэх бу күннэргэ тэрээһиннэр буола тураллар. Онон ити батсаабынан даҕаны көрдөххө улуустарга эмиэ араас тэрээһин бөҕөтө буола турар эбит. Биһиэхэ эмиэ холобур манна хуруйаллар бу муус устар хүрбэт өрүс күнүгэр бэҕэһээ Арчыбыт дьиэтигэр бу Саха СССР 100 сыллаах үбүлүөйүнэн анаан-минээн Бүлүү улууһун оһуохайдьыттара түһүлгэтэ буола турар диэн саҕаланыытыгар Бүлүү аатырбыт алгысчыт, оһуохайдьыт Агафья бу Федотовна ис сүрэхтэн тахсан тылларын алгыс үтүөтүн анаабыт, кыттыын үөрэ от сытынан арчыбыт иһэ тунуйда диэбиттэр кытыан сытынан уонна Бүлүү ааттаах-суоллаах этээччилэрэ бу кэмҥэ үҥкүүлээбиттэр наһаа үчүгэй махтал. Онтон биһиэхэ бу хассын, күн хассын, добун оһуохай буолаары турар. Ол туһунан сиһилии кэпсии кэллэ Олоҥхо театрын режиссера, артыыһа Павел Колесов үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эҕэрдэ эйиэхэ. Оннуттан бу добун оһуохайа үгүс дьону түмэр. Онон дьэ биһиги көрөөччүлэрбит олус сэҥээрэллэр уонна ханна мустабытый, Хас чаастан буоларый? Күн сарсын бу хүрбэһиттэ чыылатыгар күнүс 3 чаастан Комсомольскай площадка уопсайа 12 оһуохайдьыт добун оһуохай тэрийэхтээх. Ол быыһыгар баар булуохтара үс дархан этээччи, биир үтүөлээх этээччи уонна эдэр көлүөнэ оһуохайын этээччилэрэ баар булуохтара. Ити туһунан этэр буллахха биһиги театртан үс киһи этиэҕэ. Дархан этээччи Уйбанов Дмитрий, оны таһынан мен уонна Анастасия Алексеева диэн. Бары кэлэн көхтөөхтүк кыттыҥ. Буолар бириэмэтэ үстэн где-то биир чаас курдук буолуоҕа. 12 киһи 5 мүнүүтэ этиэхтээх. Ким баҕар кэлэн кыттыан Ким баҕар кэлэн кыттыан сөп, бары кэлэн көхтөөхтүк. Туох эрэ ирдэбил баар дуу холобура? Онто ирдэбил быһыытынан оннук анаан оннук ирдэбил диэн суох. Баҕарар буллаххытына хаҕылыы таҥастаах кэлиэххитин сөп. Төһөтүн бу буолаары турар өрөгөйдөөх бырааһынньык буоллаҕа дьэ онон хахалыы таҥаспытын, хахалыы куппутун хүрбүтүн көтөҕөн кэлиэхпитин сөп. Ким баҕар кэлиэн сөп, бу эр дьон диэн буолбакка дьахталар эмиэ кэллилэр. Сөп. Хассын бу муус устар хүрбэ күнүгэр Комсомол болуоссатыгар күнүс үс чаастан эһиги кэлэн оһуохайдаан диэн ыҥырабыт. Онуттан Павел бэйэн маннык бу тирээһиҥҥэ оттон инникитин урут даҕаны кытыннаҕым буолуо дии. Хайдаҕый уопсанан бу хахалар биһи төһөтүмү сүлээхпитий маннык тирээһиннэргэ? Ити оһуохай хүрүннээн улахан оһуохай тэрээһинигэр киһи кута хүрэ хайдах эрэ улах көтөҕүллэн хаалааччы. Ханнык эрэ кэмҥэ оһуохай кэмигэр киһи маннык кынаттаах курдук буолар. Оһуохайыҥ үчүгэйдик хаҕаланнаҕына, үчүгэйдик көтөҕүллэн киирэн бардаҕына оннук курдук халгын кэлээччи. Ону турукка иһин киирэриҥ буолуо дии. Хайдах эрэ иһин биир бэйэҥ туспа этэр киһи турукка киириэхтээх буоллаҕа дии. Этэр киһи оттон биллэн турар турукка киирэр. Бу хобу буола турара хоһуйар буоллаҕа дии. Өйүгэр туох кэлбитин, өйүгэр туох кэлбитэ барыта иһитимнээх буолуохтаах. Ону таһынан бу кынаттаан турар дьонноруҥ эмиэ энергиялара баар буоллаҕа дии. Ону кинилэр энергиялара барыта мустан, ханнык эрэ кэмҥэ маннык көтөн күөгэйэн эрэр курдук буолаҕын. Илии илииттэн ылсыһан, оттон кэлдьиттаҕына бэйэ-бэйэҕэ энергия Көтөр кэмигэр оннук оннук кэлээччи. Уонна аргый оһуохадьытыҥ эмиэ этээччиҥ эмиэ биир иһиргэ түһэрэ буолан үөһэ халлааҥҥа халлара түспэт буолла. Тутатына хоһуйуу буолар чоҕуна. Тутатына оһуохай диэн Хүрүнэн тута хоһуйуу буллаҕа дии. Нойсуус үөрэтээһин игин диэн. Биллэн турар бааллар базовай маннык тыллар. Тыллар. Оһуохай хүрүн өйдөбүлэ диэн баар. Оны үксүн бу тута хоһуйуу буоллаҕа оһуохайын диэн. Ото бу Үөһээ Бүлүүгэ өссө биир хайысха, биир үлэ ыытыллаары турар дии. Ил Дархан бу эһэтин олоҥхотун үлэтин һырдатыы дьэйти туһунан һырдат эрэ. Хаһан буолары, дьэ хайдах планны сылдьаҕытый? Бу олоҥхо Үөһээ Бүлүүгэ булуохтаах олоҥхо ыһыаҕар Айсен Сергеевич Николаев эһэтин Андрей Титович Титаров олоҥхотун Хардааччы Бэргэни бэлэмнии сылдьабыт. Билигин остуол үлэтэ бара турар, читка диэн. Онно бу Андрей Титович Титаров хайдах олоҥхолообута, өссө запись истибит 1986 сыллаахха Юрий Ильич Шейкин магнитофоннай лентаҕа устубут запиһа баар. Ону эмиэ истибиппит. Уонна оттон бу маннык Олоҥхо театра артыыстара маннык муста олороммут читка оҥоробут. Уонна бу оруолга ким хөптөбөйүн көрөбүт. Хас да киһи хаахтарын көрөбүт, олоҥхолотобут, тойуктатабыт. Оннук гынаммыт биһиги бу оруол ханнык оруолга ким киириэхтээҕин характер эҥин онно ааҕыллар буоллаҕа дии. Ол иһин оннук көрөбүт. Бу билигин триумф кэнниттэн онно күүскэ киириэхпит. Репетициялыыр площадка туһунан этэр буоллахха, анараа ураһаҕа булуохтаах буоллаҕа дии. Моҕол ураһаҕа булуохтаах. Бу манна Дьокуускай куорат иһигэр оннук сөптөөх ураһа пока суох. Ол иһин Чапай нэһилиэгэр тахсан репетициялыыр. Ээ, сөптөөр. Онно билигин ол площадканы бэлэмнэһэн үлэтэ бара турар. Бу триумф кэнниттэн онно баран үлэлиэхтээх. Анаан-минээн оннук ураһаҕа бэлэмниэхтээххит да? Ураһаҕа бэлэмниэхтээхпит. Аны ураһаҕа оонньооһун уонна бу театр коробка сценатыгар оонньуур диэн эмиэ уратылаах. Холобура, коробка сценаҕа эн маннык утары эрэ оонньуугунма. Онтон ураһаҕа буллаҕына дьонуҥ маннык тэниччи олороллор, полукругом диэх хаһапта. Ол иһин буллаҕына артыыһыҥ онньооһуна уонна бу олоҥхону көрдөрөөһүн уже уларыйар булла. Сэ Павел бу кэлэн ыалдьыттаабыккар сиһилии буудабын оһуохай туһунан кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал буоллун. Хассын хассын үрдүк траһыттилэһэммит отон аастын. Оны та саха дьонун ыҥырабыт сарсын үс чаастан хомсомол болсутугар кэлэргитин умнумаҥ. Үүмүт күҥҥүт үрдүк ситиһилээхтик аастын, күндү көрөөччүлэрбит, бииргэ буоларгытыттан олус үөрэбит, астынабыт уонна дуоһуйабыт. Онон саамай биһиги көрөөччүлэргэ анаан үлэлиир буоллахпыт дии. Эһиэхэ илдьиттэрбитин, бу сонуннарбытын бэлэмниибит. Онон төһө кыалларынан быыс эрэ буоларгыт хаха телевидениетын кытта бииргэ буолаарыҥ. Онтон бүгүн 12 чаас 15 мүнөтөҕө биэриини көтүтүмэҥ, биһиги биирдилээхпит Евгения Арьянова улуус диэн туһалаах биэриини бэлэмниир быһа эпииргэ сэдэх интэриэһинэй үлэлэри кытта бу билсиһиэхпит итиэннэ экологияны харыстааһын, таҥаска иккис тыыны биэрии уонна оскуолаларга агро хайыска сайдыыта уонна хортуоппуйу бу өлгөмнүк биһиги үүннэрэммит элбэх үүнүүнү ыларга туох хайыахтаахпытый, маныханан сүбэлэр баар буолуохтара уонна сахалыы ааттар туһунан ырытыахтара. Дьэ, сахалыы ааттар олус интэриэһинэй билигин онтон оҕо бөҕө төрүүр, онон дьэ биһиги билиэхпит. Утиэннэ техника сайдыытын туһунан бу бүгүн барыта эйгэ биэриигэ 12 час 15 мүнүүтэҕэ. Онтон саха сылгыта өбүгэлэрбититтэн тутан хаалбыт, илдьэ хаалбыт биһиги баайбыт дуолбут буолар, көрүүнү-харайыыны ирдиирин тэҥэ Дьөһөгөйбүт барахсан уон оччоннон төттөрү бэйэбитигэр омук буолан омолуйарга, сэнэх чөл сылдьарга тыынын кутун уунар. Бүгүн киэһэ уон аҥаар чааска Сэһэн сирэ биэриигэ племенной сылгы иитиитинэн дьарыктанар Өймөкөөн улууһун Тоноор тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарар кооперативын халайааччыта Николай Тимофеевич Винокуров ыалдьыттыыр. Биһиэхэ бу Өймөкөөҥҥө Манчаары диэн от үүнэр хэптэ. Бу от буоллаҕына үрдэҕин тириэһинэ хэптэ. Кини күөхтүү тоҥор хэптэ. От кырымчыгыттан сибээстээн бу оппутун олох барытын туһаҕа туруораарбыт. Уончаан түөтүн дүктээх оҕустубут сөптө. Муус үрдүнэ. Муус үрдүнэ оҕустубут. Ол иһин биһи 6-19 күнүгэр лоттоотубут. Онтон дьэ хаат түстэҕинэ бу уончаан түөтэ отун күп-күөхтүү Кэнсиэрбэнэн хаалар. Кэнсиэрбэнэн хаалар. Бу отун тыыннаах организм апта. Тыыннаах хаалар буола кини липиды диэн учуонайдар этэлэр сыаны мунньунар. Ол сыа ол сыата буоллаҕына сайын бэс ыйыгар үүнэн турар күөх оттон 200 төгүл элбэх сыалаах диэн учуонайдар дакаастаан тураллар. Ону ылгын дьэ бу хороччу турары хайдах да тэпсибэт бартын наһаа үчүгэйдик төрдүгэр дылы сиир. Киэһэ уон аҥаар чааска Сэһэн сири биэриини көтүппэккэ көрөөрүҥ, ыытааччы Сардаана Плотникова. Онтон күнү көрөөччүлэрбит бүгүн бу Саха СССР 100 сылын көрсө Дьокуускай куорат олохтоохторун уонна ыалдьыттарын күнүс үс аҥаар чаастан Оһуохайга уонна түөрт чаастан киин уокурук общественниктарын уонна оскуолаларын кэнсиэрдэригэр ыҥыраллар. Оҕо айымньытын дьиэтигэр Киров аатынан уулусса Хүрбэһис нүөмэрдээх дьиэтэ кэлин кыттыҥ киириитэ босхо. Сөп, дьэти курдук оттон биэрибит салгыы бара турар, онтон билигин тылы биһиги биирэлээхтэрбитигэр хонуннарга биэрэбит. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө сырдынан. Судаарыстыбаннай өҥө порталыгар регистрациялаах абитуриеннар үөрэххэ киириигэ сайаапканы ыыталларыгар докумуоннарын оригиналын биэриэхтэрэ суоҕа. Бу туһунан ТАСС информационнай ааҕыныстыбаҕа ыйаллар. Дойду наукаҕа уонна үрдүк үөрэххэ миниистирэ Валерий Фальков иһитиннэрбитинэн, ааспыт сылга судаарыстыбаннай өҥө порталын нөҥүө бюджет эрэ миэстэлэригэр киириэххэ сөп буоллаҕына, быйыл сервис үрдүк үөрэх кыһаларыгар онлайн ньыманан туттарсан, бюджеты таһынан араас көрүҥ үөрэххэ киирэргэ кыаҕы биэрэр. Маныаха туттарсааччы докумуоннара сервискэ бигэргэтиилээх буолуохтаах. Ааспыт күнтэн Дьокуускай Аллараа Бэстээх хайысханан Нептун суднолар сырыылара саҕаланна. Киин куораттан 203 түөлбэттэн сылдьаллар. Нөҥүө биэрэккэ тимир суол өрүс вокзалыгар тиксэрэллэр. Рейстэри 32 мүнүүтэ арыттаах оҥороллор. Тарыып балтараа тыһыынча солкуобай. Сэрии, тыыл, үлэ бэтэрээннэригэр, бойобуой дьайыылар кыттыылаахтарыгар, элбэх оҕолоох ыалларга сүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии көрүллэр. Бирдьигэстээҕи баһаарынайдар эдэр доҕотторо 101 диэн хамаанда баһаарынай прикладной спорт күрэхтэһиитигэр ситиһилиннэ. Күөн күрэс Дьокуускайдааҕы баһаарынай былаһааккатыгар буолла. Семен Данилов аатынан Бэрдьигэстээх оскуолатын эдэр баһаарынайдара быйыл икки республикатааҕы куонкуруска ситиһиилээхтик кытыннылар. Бу үөрэх дьылыгар Горнайдааҕы баһаары утары охсуһар судаарыстыбаннай сулууспа көҕүлээһининэн улуус үс нэһилиэгэр баһаарынайдар эдэр доҕотторо диэн анал кулууп арылынна. Дружина юный пожарный движениятын хайыннарыыга уопсайынан бу пожарно-спасательный спорду сайыннарыыга управление образованиены кытта соглашение түһэрсэн бу учебнай башня тутуутун ону таһынан бу полоса препятствиятын интэриэһинигэр софинансирование киириигэ соглашение түһэрсэн олоробут. Венгрия Будапешт куоратыгар ыытыллыбыт Европа чемпионатын боруонса призера Эдуард Григорьев Хампаҕа уонна Бүлүү куоратыгар эдэр тустууктары кытта көрүстэ. Европа чемпионатын икки төгүллээх призера эдэр спортсменнарга тустуу албастарыгар маастар-кылаас биэрдэ, оҕолор ыйытыыларыгар хоруйдаата. Санаттахха, Эдуард Григорьев Бүлүү улууһун маҥнайгы Күүлэт нэһилиэгиттэн төрүттээх. Биир дойдулаахтара уолларын ситиһиитинэн эҕэрдэлээн туран, улуус Күүлэт нэһилиэгин дьаһалталара спортсмеҥҥа итиэннэ кини тренердэригэр сертификаттары туттардылар. Эдуард Григорьев кэлэр 2023 сылга республика улахан түһүлгэлэригэр дойдум Бүлүү аатыттан тустуом диэн санаатын эттэ. Оттон бу көрсүһүүттэн спортивнай оскуола иитиллээччилэрэ элбэҕи биллилэр, сүбэ ама ыллылар. Бастакы схваткабар Италияттан тустар бэйэтэ буоллаҕына легионер Дагестани суолун кыайбытым. Иккис курукпар Албанияттан тустар эмиэ легионер уол Чечняттан сылдьар уолу кыайбытым. Үһүс курукпарыттан бары этэллэринэн судейство үксүн сыыһа хайаан армян уолугар кыттарбытым. Уонна за третье киирсэрбэр Македония эдэр уолун чистайдык кыайаммын үһүс боруонса миэстэ ылбытым. Болҕомтоҕо иһин махтанабыт, тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбит. Татьяна Филипповаҕа сарсыардааҥы иһитиннэриитин иһин махтал буоллун. Күн устата эһиги сонуннары Саха телевидениетыгар көтүппэккэ көрөөрү. Оннук. Онтон билигин бу республикабыт 100 сылгарынан араас элбэх тэрээһин баар, ол туһунан алгыы кэпсэтэбит. Биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ Юрий Платонов аатынан эстрада Государственнай театрын уус-уран салайааччыта Мария Герасимова. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан. Үтүө сарынан дьэ тэрээһин бөҕөтө буолуохтаах. Кырдьык даҕаны бу эстрадабыт ырыһыттара, артыыстара бу мантан туора турбаттар. Биллэн турар кинилэр тутаах буотон кэнсиэри илээн хаҕалаан ыыталлар буоллаҕа дии. Аха, бу Сахам сирин туойабын диэн кэнсиэр ыытыллар эбит. Ханна уонна хаһан, хас чааска? Муус устар сүүрбэһэттис күнүгэр бүттүн республика бу Сахабыт сирин 100 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир күнүгэр Комсомол болуоссатыгар киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри биһиги улахан концерт көрдөрүөхтээхпит. Бу концертка биһиэхэ Кривошапка аатынан Саха филармониятын артыыстара уонна Туймаада вокальный ансамбль артыыстара кыттыыны ылыахтара биһигини кытары тэҥҥэ. Уонна бу 2 чаастаах концерт, сүрдээх улахан концерт. Бу концеры биһиэхэ биэрбиттэригэр оҥоруҥ диэн туох биллэрии кэлбитигэр улаханнык киэн туттабыт буоллаҕа дии биһиги тэрээһинтэн бу маннык улахан тэрээһиҥҥэ кыттарбытыттан наһаа киэн туттабыт. Уонна бу кэнсиэркэ биһиги эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар артыыстарбыт, ол курдук Саха Республикатын үтүөлээх артыыстара Байбал Хэмэнэп, Василий Еремеев, Варя Манатова курдук артыыстар кыттыыны ылыахтара. Ону тэҥэ биһиги эдэр артыыстарбыт Ника, Анатолий Горохов икин ырыаларын, бэйэлэрин ырыаларын бэлэх ууруннуктара. Репертуар хайдаҕый холобура бу хаха сиригэр аналлаах ырыалар дуу, эбэтэр бэйэлэрин ырыаларын уруккуттан ыллыыр ырыаларын ыллыыллар дуу? Туймаада ансамбл бэйэлэрин Саха сирин туһунан сүрдээх үчүгэй ырыалардаахтар дии. Ону ыллыахтара. Онтон бу туох диэн холобура Саха сирин туһунан ырыа үксэ Саха сирин туһунан буоллаҕа дии биһиги холобура эстрада ырыата да. Холобура Тиит маһым диэн Аркадий Алексеев ырыата эмиэ Саха сирин туһунан ырыа, айылҕатын туһунан, бэйэлэрин дойдуларын тустарынан ырыа. Холобура биһиги бука бара ханнык араас улуустартан төрүттээх буоллахпыт дии. Онно бу улуустарга ылланар бэйэлэрин неофициальный гимнара диэн баар. Ол ырыалар иһиллиэхтэрэ. Үөһээ Бүлүү туһунан, Горнай туһунан, Бүлүү туһунан ырыалары истиэхпит. Сөп. Мантан өссө биирдэ санатыаххара ханна буоларый? Комсомол болуоссатыгар хасын киэһэ 7 чаастан 9 чааска диэри 2 чаастаах улахан концерт буолуоҕа. Дьэ, онон күнү көрөөччүлэрбит көтүтүмэн диэн ыҥырабын. Биллэн турар, биһиги бары бииргэ баар буолуохпут ити хассыҥҥы концерга. Онтон мантан атын өссө эстрада театры механыхпар олус элбэх тэрээһиннэри бэлэмниир. Аха. Биһиги таһасын бүттүүн республика тэрээһиннэригэр кыттар буллахпыт диэп. Онтон өйүүн муус устар сүүрбэ ахсыс күнүттэн үс күнү быһа биһиги театрбытыгар камернай саалаҕа «История Якутии в деталь в песнях» диэн аха хор концера буолуоҕа. Биһи хордаахпыт. Былырыын былырыыҥҥаттан баар буолбута. Биир сыллаах саастаах хорбут намно. Уонна бу хор хормейстер Наталья Викторовна Стручкова сүрдээх үчүгэй программаны бэлэмнии сылдьар. Аха, уонна бу солист артыыстар хорга түмсэн хайдах ыллыылларын, хайдах Наталья Викторовна ырыалары обработкалаан, ити 100 сыллааҕыта ыллана сылдьыбыт ырыалартан барытын маннык этабынан оҥорбуппут программа. 16 Ону билиэттэри игин хантан ылаллары? Билеттер оттон билиҥҥи олох ирдэбилинэн онлайн sakhaestrada.ru сайтка киирэн ылыахха сөп. Сөп. Ити курдук оттон бу күн хассын добун оһуохайын кэнниттэн биһиги наһаа үчүгэй бу эстрада бутырыһыттарынан иһиттэриллэн концерт көрөргө көрөр чиэскэ тиксэбит. Онон бары даҕаны бу комсомол болуоссатыгар түмсээриҥ хэттэ чаастан ону таһынан бу икки күн диэтибитти концерт «История Якутии в песнях» диэн олус интэриэһинэй программалаах тэрээһиҥҥэ кэлэҥҥит эмиэ кыттыаххытын көрүөххүтүн сөп. Ата миһаныхпар бу бүгүн сарсын эрэ буолбакка бу бу сылга бу сезоҥҥа дылы элбэх туохтар баалар булар. Саҥа туруоруулар иһин былааннаналлар дуу, ити үлэ үөһүгэр таптал диэн оттон спектакльгитинэн эмиэ гастроллаан кэлбиккитин билэбит. Дьон кутун сүрүн туппут, мин биир бэйэм эмиэ сылдьаммын обуруос, толоҕастынаммын. Киһи кыдьык даҕаны өһөҕөр. Маннык этэллэрин киһи истэригэр наһаа үчүгэй, биһиги истэрбитигэр наһаа үчүгэй. Онон махтанабын сөбүлээбиккитигэр биллэн турар элбэх туруорулар баар буолуохтара. Ону барытын билигин арыйбаппын. Бириэмэ даҕаны кылгас быһыылаах. Сөп. Сарсын кэлэн бииргэ ыллаһан караоке курдук маннык ырыа туохтара тыллара тахса тураллар экраҥҥа. Ол эмиэ киһини үөрдэр ыллаһаххатын сөп. Ото кырдьык даҕаны бу киһи ырыаннан иһиттэриллэн олорор буллаҕа дии. Ырыа баар буолан бутун киһи сайдар, киһи иэйиитэ киирэр, билигин хаас, хааскы кэмҥэ оттон кыдьыктаҕына киһи ырыа ылланарыгар бу иэйиитэ уһуктар кэмэ буолар. Онтон холобура бу биһиэхэ биһи телеканалбытыгар эмиэ эн сулускун диэн биэрии хас субуота аайы киһи сэтэ чаастан эмиэ буолар. Бу нэдиэлэҕэ финал буолар. Онон бары даҕаны бу республика олохтоохторо эһиги сөбүлүүр ырыһыкытыгар хайаан даҕаны токуоластыаххыт диэн эрэнэбит. Финалга эмиэ өссө интэриэһинэй, өссө чаҕылхай нүөмэрдэр баар буолуохтара. Чахчы оттон ырыа ыллаатахха ыараханы чэпчиир, онон хассын кэнсиэргэ эһиги күнү көрөөччүлэрбит кэлээрин. Мария кылгас бириэмэ сүдаҕына бар, Саха сирин олохтоохторугар кэлэн иһэр бырааһынньыгынан түгэнин туһанан эҕэрдэҕин тиэрдиэххин сөп. Сарсын улуу күн үүнэр биһиги өрөспүүбүлүкэбитигэр. Ол курдук республика 100 сыллаах үбүлүөйэ диэн сыл ахсын буолбат түгэн буолар. Онон истиҥник ис сүрэхпиттэн сахам дьонун эҕэрдэлиибин биһиги өрөспүүбүлүкэбит үбүлүөйүнэн. Онно өссө даҕаны республикабыт сайда туруо диэн мин бигэ эрэллээхпин. Иннибитигэр сүрдээх элбэх улуу ситиһиилэр күүтэллэрэ күүтэллэр хайаан даҕаны бука бары бииргэ буолуохайыҥ, бука бары доруобай буолуохайыҥ, чэгиэн буолуохайыҥ. Махтал Мария бу хасырда кэлэн ыалдьыттаабыккар эйиэхэ үрдүк стихлэри театрга эмиэ үрдүк чалхай стихлэри баҕарабыт. Күнү көрөөччүлэрбит биһиги биэрибитин алгыы тыахпыт кылпылгас тохтобул кэнниттэн эһиги бииргэ буолун ханна даҕаны ыраатан Илдьиттэргитин ыытыҥ, сонуннаргытын ыытыҥ, биһиги WhatsApp-ка бартын көрө олоробут. 894 279 22 62 нүөмэргэ кылгас тохтобул. Үүмүт үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит дьэ Дьокуускайга уонна республикаҕа билигин саас уонна киһи кырдьыктаҕына бу саастан элбэҕи иэйиэн, куойуон баҕарар онон эһиэхэ эмиэ бу саҕаламмыт күн элбэх ситиһиини уонна үтүөнү аҕаллын диэн баҕа тиэрдэбит. Бу кыстыга тэҥҥэ туораан сандал саас кэллэҕинэ биһиги бары үргэбит көтөҕүллэр, бары талааммыт уһуктар, ыллыах, тойуох, үҥкүүлээх санаабыт киирэр. Онон биллэн турар эһиэхэ биһиги туппукку тупса турдун, таарыйбыккыт табыллан истин, өрүү ситиһиэр эҥэрдэһин диэн баҕанаабытын этэбит. Онтон Антонина Гаврильевна уонна Николай Константинович Чиряевтар ааттарынан Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алын класстарын үөрэнээччилэрэ дьэ бары, бука бары хабылык оонньууну сатаан дьэ табыллан табан оонньууллар эбит. Бу хоторутааҕыта алын кылаастар икки ардыгар хабылык оонньуутугар күрэх түмүгүнэн биллэрэр үөрүүлээх тэрээһин буолан ааста. Дьэ түмүккэ кимнээх бастаабыттары өну халгыы биһиги бириделээхпит Виктория Попова сырдатар. Бит оонньуутун өрө тута сылдьабыт. Хабылыгы таптыыбыт, хаамысканы хайгыыбыт. Оксана аарга суттуурга мындыр кыраҕа буоларга, сымсатык түргэнник туттуохха, быраан хаба оонньуохха. Үөрүү буолугар кэтэбит оонньуутун, кэрэхсии сэнээрэн, үлүһүйэн оонньуоҕун. Төрүт сахалыы оонньуубутун, хабылыгы, Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия алын кылааһын үөрэнээччилэрэ кылааһынан түмсүөҕүн, хабылыктыы оонньуоҕун диэн бырайыак чэрчитинэн бука бары сатыыллар. Бу бырайыак хас биирдии үөрэнээччи төрүт оонньуутун билиэхтээх диэн сыалтан республикабыт 100 сылын көрсө оскуола хабылык куруһуогун салайааччыта уонна алын кылаас учууталлара көҕүлээһиннэринэн быйыл тэриллибит. Инньэ гынан алын кылаас оҕото барыта хабылыктыы оонньоото. Өбүгэлэрбит оонньуулара оҕо тарбаҕын былчыҥнарын эрчийэр, имигэстик туттарга-хаптарга, ахсаан ааҕа үөрэнэргэ көмөлөһөр. Биллэрин курдук национальнай гимназия оҕо сахалыы иитиилээх, толкуйдаах буоларыгар улахан суолтаны уурар. Ол курдук үөрэнээччи барыта сахалыы таҥастаах, төрүт үҥкүүнэн, ырыанан, фольклор көрүҥүнэн дьарыктанар уонна билигин остуол оонньуутунан оонньуур буолла. Биһиги гимназиябыт уонна Баһылай Манчаары аатынан спорт киинэ Хабылык уонна хаамыска оонньуутун 2014 сыллаахтан саҕалаабыта. Оскуола күүстээх оонньооччулара кэлэн күрэхтэһэн барааччылар. Ааспыт субуотаҕа аҕалар уонна оҕолор күрэхтэспиттэригэр оннооҕор оҕолорбут бэккэ оонньооннор аҕаларын кытта кыайбыттар. Остуол оонньуулара дьиҥинэн олус туһалаах. Тоҕо диэтэххинэ, оҕо эрдэттэн оонньоотоҕуна, илиитэ сайын илиитэ тарбаҕа сайыннаҕына, ити биһиги бары билэбит, мелкая моторика диэн, ол барыта туохха барытыгар дьайар. Өйгө буоллун, тутта-хапта сылдьарыгар, түргэнник толкуйдууругар, онуттан туһалааҕын, суолталааҕын билэбит. Бу соторутааҕыта бырайыак чэрчитинэн хомуур хабылык диэн алын кылаастар икки ардыларыгар күрэх ыытылынна. Ол үөрүүлээх, кыайыылааҕы биллэрэр тэрээһинигэр бары кыттааччылар оскуола актовай саалыгар муста түстүлэр. Манна алын кылаас үөрэнээччилэрэ бары, ол эбэтэр уопсайа 526 оҕо кыттыыны ылла. Саха оҕото хабылыгынан оонньуур, төрүт өбүгэм оонньуута диэн билэр буолбутуттан биһиги үөрэбит диэн хабылык куруһуогун салайааччыта Надежда Белолюбская санаатын үллэстэр. Уонна бу хомуур хабылык киирбитинэн буоллаҕына били хас биирдии кылаас интэриэстээх. Хатаабат даҕаны оҕолору бу бастакы туурга оонньообут сатаабыт оҕолору үөрэтэллэр. Иккис туурга кыайбыттар үһүс туурга бэлэмнииллэр. Итиитик онон кылаас оҕото барыта оонньуур буолла. Уонна биһиги оттон бу хомуур хабылыкка холобура бу оҕо оонньуурун көрүөҕү. Бу аҥардас биирэ эрэ хаппат. Кини буоллаҕына элбэҕи хабыан сөп уонна былыргылыы буду иккилиинэн ааҕан ордуктаах баар була ылар диэн. Хомуур хабылыгы тэрийэммит хас биирдии кылаас салайааччыты кытта интэриэстэннэ уонна саамай главное төрөппүттэр. Төрөппүттэр хас биирдии оҕо хабылыктаах буоларын ситистилэр. Онон төрөппүттэргэ эмиэ наһаа махтал улахан. Алын кылаастан саҕалаан оонньууну оҕолорго угуйарга оскуола үлэһиттэрэ төһүү күүс буолаллар. Ол курдук бу сотору муус устар 29 күнүгэр норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр үгэскэ кубулуйбут куорат оскуолаларын алын кылааһын үөрэнээччилэригэр күрэх тэрийээри сылдьаллар уонна инникитин даҕаны араас таһымнаах күрэхтэри ыытар былааннаахтар. Саха оҕолоро сымсатык туттан, хабылык оонньууллара киһи сүргэтин көтөҕөр. Бу курдук Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия хамсааһына Сахабыт сирин оскуолаларыгар үтүө холобур буолар. Виктория Попова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Үмүт үтүө күндү көрөөччүлэрбит ити курдук оттон саҥа күнтэн эһиги туһалааҕы уонна интэриэһинэй сомсуҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онтон биһиги остуолбутугар олоробут. Ол курдук биһиэхэ ыалдьыттар бааллар. Аха, Арктикатааҕы култуура уонна искусство институтун устудьуоннара Валерия Протодьяконова уонна Никита Григорьев кэллилэр. Бу үтүө ыалдьыттар үтүө сардынан. Үтүө сардан, дьэ. Туохонун устудьуоннарга, эдэр дьоҥҥо. Биһиги бу билигин практикалана дьабыт. Хүлбэ тосуска топ була бата Триумфка. Туалет ятсыр. Онну була, оны биһи билимне дьабыт. Хүлбэ тосус дьыһла. Ин бу биден баран барабыт. Аха, сөп. Антон булаана билигин эһиги бу быйыл бүтэрэҕит. Бүтэрэн. Ди. Аны буллагана билигин же дипломный спектакль гитин туруора жаатта. Үс дипломный спектакль ахпыт. Онно бу билигин биһиги Алампа отрывын көдөрөхпүт. Анипатис Иванович Софронов. Тоҕо бу спектакль тоҕо кини спектаклин таллыгыт? Биһиги табалахпыт. Режиссербит алы була. Режиссер хас биди Александра Гавриловна, Ефим Николаевич, Алла Витальевна, Мария Маркеловна. Олар бәлер спектакль туралар. Оны биһиги кэпсэтебит. Ол инне биһи бастаан Алампаны хас биди тоттарын ақпы драмаларын. Айбақ драмалақ була Сафронов. Биянтан үс отрывын көрдөрөбүт. Олох жеберете. Сөп, аха, билигин булана баһалыста быһа тардыны көрдөрүн устудьоннар Валерия, Никита, Никита. Театр оттон хеги инниките кескиле болар боллаққатчы, онон билигин биһиги хаян даганы студияга оттон биһиги эхигини тута хохуюну ду эбитер спектакль быһа тардыытын Валерия уонна Никита көрдөрөллөр. Алампаҕа сүгүрүйэн диэн дипломный спектакльлерин быһа тардыытын. Көрөм, баһалыста. Орукку таҥара дьиэтин оннугар аны саҥа саха дьоно кэллэхпит. Үчүгэй баҕайы дии. Дьэ хайдах туохтан саҕалыыгын? Ким билэр, үчүгэйдик толкуйдуохха, ыараҥнатыахха наада. Тугун эмиэ саараан хайаан. Эн үтүгэскин бырах. Аҥар кырыы күлүмнэтэн иһиэххэ буоллаҕа. Билигин аҕай атаспыт Прокопий бурҕаҥнатан ис диэн сүбэлээбитигэр дылы эттэххин. Саҥа дьыаланы саҕалыырга туох үгүс толкуйа кэлиэй? Саҥа куруутун сөптөөх. Эргэ эрэ сыыһа. Адьас хара ааныттан сыыспатах киһи хайдах саҕалыыртан, ханнык оонньуулары туруораргыттан кэлин театр сайдарыгар суолтата улахан. Онтуҥ ой дуораана буолан кэнэҕэскигэ дылы дуорайа туруо диэтэххэ, саҕалыыр ордук ыарахан, ордук эппиэтинэстээх. Эмиэ да оннук ээ. Доҕор, мин тоҕо эрэ туохтан эрэ дьик гыныах санаам кэлэр. Онно мин эмээхсин буолан тиийэн, бу бүгүҥҥү үтүөм үчүгэйим сууллан тиийэриттэн саллабын быһыылаах. Онтон мин Олус үчүгэй. Алампаҕа сүгүрүйэн диэн бу дипломный спектакльтан быһа тардыыны биһиэхэ студеннар көрдөрөн көрдөрдүлэр. Махтал Валерия уонна Никита. Эһиэхэ дьэ дипломмут үрдүк стилээхтик туттараргытыгар биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Ону таһалгыы бэлэмнэниигэ бардыбыт диэтигит эһиэхэ биһи ситиһиини баҕарабыт. Биһиги студияҕа эмиэ бу кэлэн олорор Российскай Федерация үтүөлээх артыыһа, Саха Республикатын народнай артыыһа, Арктикатааҕы культура уонна искусство институтун профессора Ефим Николаевич Степанов. Үтүө садыннан. Үтүө садын. Дьэ бу оҕолор бүтэрэллэрэ чугаһаата. Хаһыс бүтэрэллэр. Выпустары. О, ырааттаҕа диэмин. 30 сыл биһи уопсайынан даҕаны бэйэбит дойдубутугар куоракка Дьокуускайга манна артыыс үөрэҕин аспыппыт, хаҕалаабыппыт ыраатта. Бу үөрэх дьылын бүттэҕинэ мин үлэлээбитим оруобуна 30 сыл буолар. Бастаан уруккута кульпросвет кэнники колледж культуры диэн ааттаммыта. Онно аспыппыт, онтон лаһаҕалаан ити билигин бу АГИКИЯ институкка кэлбитим кэнники. Онон уопсай 30 сыл иһигэр чэ кырата уонтан таха студия бүтэрдэ быһылаах. Ээ, баһаам дии. Элбэхтэр. Дьоттон тэҥнээн көрөр бит буоллахха, Ефим Николаевич, бу урукку сыллартан билиҥҥи оҕолор урутлаахтар да? Лаппа. Оны мин хомойуох үчүгэй этинэн диир кыаҕым уох. Урукку өттүгэр бастакы оҕолорум били Хэбиэскэй баспытание иитии бэрээдэк халааһыны тобоҕо баар буолан арыы атыттар этэ. Билигин була били көҥүл үйэҕэ үйэ оҕолоро уратылаахтар. Ол эмиэ көтүнэн дьайар. Биир өттүнэн биллэн туран наһаа көҥүл буолар эмиэ эрэхтээх. Икки өттүнэн буоллаҕына хайдар киһи кыанар, кыаллар киһи өссө хайдар, түргэн буолар. Оттон мөлтөх киһи биллэн турар ол курдук. Онон биллэн турар нуучалыы эттэххэ природа матушка иһин биир этэ турар. Оны айылҕа бэйэтэ быһаарар үксүгэр. Биллэн турар биһи көмөлөһө атыыбыт, төһө кыахпытынан, төһө билэрбитинэн, өйдүүрбүтүнэн биллэн турар оҕолору кытта үлэлиир үчүгэй, үчүгэй биир өттүттэн, биир өттүнэн, биир өттүнэн буолла эмиэ эппиэтинэһэ элбэх. Онтон билигин бу оҕолор, устудьуоннар бүтэрэллэр, онтон дьэ халгыы атын эмиэ туох арыллар буллаҕа дии. Атын оҕолор буллахтар. Өтөн биллэн турар биһи республика көрөөччүтүн республика олохтооҕо да аҕыйах. Биллэн турар оҕуруҥу да куораттар оҕуруҥу хиддер курдук буолбатахпыт. Ону ол диэбэккэбит, биллэн турар бэйэтин кэмигэр Өндөрө Хаабыс били министрдээн хүрбэттэн таххаһыл министрдээн олорбута. Инне ол кэмҥэ наһаа элбэх театрдар арылы үөскээтилэр, урут олох таһуох театрдар. Вот. Онон итилэргэ бараларыгар биллэн турар кадр наада. Билигин бу күннэргэ мин өйдүүрбүнэн төһө мин билэрбинэн театрдар даҕаны, айар тэрилтэлэр да бары туолан аҕай тураллар. Онон били оҕолору онно манна кыбытар бэйэтэ эми уустуктарданна. Тон биллэн турар, оҕолору таһын оннуларын булаллар ини диэн ханыыбын. Ити биһиэхэ эмиэ хүддэ боростуой боппуруос буолааччы. Онтон дьэ бу ити оҕолор тилер дьэ бу муус устар хүрбэ ахсыс күнүгэр ду триумфка улахан тэрээһин буолар эбит. Онно оҕолор кытта сылдьаллар эбит. Кытта сылдьаллар. Онно туох тэрээһиҥҥэ, туох нүөмэргэ кытталлар кинилэр? Онно кинилэр уопсай билэтэргэ дылы араас-араас институттан, араас үөрэх тэрилтэлэриттэн, үлэ тэрилтэлэриттэн киһи олох хааһы курдук элбэх. Оннуттан режиссердэр дьаһайбыттарынан эн ол диэки барайын бу диэки кэл диэби курдук. Онно биллэн турар истигэн буоллаххына оттон үчүгэй. Онну мэккиэ турдахына ол испиктээкилгэ оонньуургу мэккиспэккин буоллаҕа. Инньэ гынан оччо элбэх сүүһүнэн киһини хамнатар эмиэ халайар дьоҥҥо, тэрийэр дьоҥҥо эмиэ боростуой дьыала буолуохтаах дии саныыбыт. Оннооҕор биһиги курска, кылааска, аудиторияҕа сүүрбэччэ уонтан тахха оҕону кыайан бэриимээрибит эми ыһыы-хаһыы буолан Ефим Николаевич эйигин бу да көрөмүт үөрдүбүт, дьэтин өрүү даҕаны көрөр бу ытыктыыр киһибит буолаҕын. Кэлэн ыалдьытаабыккар махтал. Этэҥҥэ буол, ситиһиилээх күнү. Күнү көрөччүлэр манан биһиги биэрэбитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.